mantong dalam salah, semoga Allah Taala beuneubri keusadaran. Ngon beureukat doa tanyoe malam nyoe, bék na hamba Allah, umat Muhammad, khususnya geutanyoe, umumnya mandum umat Nabi Muhammad nyang na lam donya nyoe, soe nyang sakét beuneubri ubat, nyang meukarat beuneupeulapang urusan lé Allah, nyang udeb dalam keumiskinan beuneubri lé Allah Taala keukayaan nyang beureukat untuk donya dan akhirat. Nyang mantong dalam keususahan beuneuberikan keuseunangan, dan syedara geutanyoe di mana pun beurada, nyang mantong dalam keuseumpitan udeb beuneubri lé Allah Taala keuluasan, supaya bék teuganggu keuyakinan tanyoe ureuëng awam bak taibadat dan tajalani peurintah Allah, tapeuteuteb wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، كافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح أهل طريقته وأهل سلسلته، هدي طريقته وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وإلى أرواح ولاد الله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان كائنا منك يا رب العالمين. وانصرنا يا الله، وانصر على أهلنا يا الله، وانصرنا يا الله، ببركة جودك وكرمك وبركة قرآنك وبركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. واقض حوائجنا في الدنيا والآخرة في الخيرات، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين والمسلمات أينما كانوا وكان كائنا منك يا رب العالمين في الخيرات. إنك على كل شيء قدير. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول عن معصية الله ولا قوة على طاعة الله إلا بعون الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله Taci mubantu-bantu, tanasyru ilmu, saling berbagi, biar lebih bermanfaat kehadiran geutanyoe, tabri hak. Artinya, tabri kesempatan kepada ayah dan bunda siapapun geutanyoe nyang na di sinoe ataupun nyang jeuh daripada geutanyoe nyang geuikuti melalui media para teman-teman nyang na di gampông nyoe. Ha, jadi droe nyang na HP, bèk yo neuhabéh paket. Paket droe neubeuôk neubagi melalui halaman media droe, berfaedah sangat kepada ureueng laén. Andai kata lheueh neubagi hana geurumpok deungoe malam nyoe, geurumpok deungoe malam ukeue. Nyang jelas, nyang ka tapeuék bak media hana akan tahapus keucuali dihapus lé media. Hana geurumpok deungoe malam nyoe, geudeungoe malam singoh kadang. Hana geurumpok deungoe malam singoh, geudeungoe malam-malam ukeue. Yang jelas, hari ini kita sedang berperang. Berperang menyelamatkan yang benar. Cuman lé gob ipeureuloh tanyoe dengan media. Kita menyelamatkan diri, tidak merusak orang lain, juga dengan cara bermedia. Ha, tamupeutheun-peutheun, tamubantu-bantu agama Allah dengan na nyang mudah bak geutanyoe. Maka bèk kriet-kriet na. Ha, kan berfaedah kepada pribadi. Bèk treuk tapike, tapeugah lagèe nyoe, nyoe ka manfaat keu lôn, hana. Nah, bèk neupike manfaat keu pribadi lôn, tetapi manfaat kepada geutanyoe banmandum. Nyang ka neukalon, nyang ka neungieng, nyang ka neurumpok, nyang ka deuh bak mata neuh, cuman berbagi sedikit apa salahnya? Bèk tapeukriet droe teuh. Ramé that syedara tanyoe mantong dalam peulosok-peulosok. Ureueng nyan hana geurumpok peugöt lagèe acara tanyoe karena hana biaya geuh kadang, ataupun jiôh deungon jangkauan geuh. Ramé syedara tanyoe ipat dalam rantô, hana meutateupat-teupat pih. Hari ini ureueng nyan jeuet geuék beuet sapat ngon geutanyoe, walaupun ureueng nyan jiôh deungon gampông. Jeuet tabri hak teumanyong. Silahkan teumanyong putra yang mengganjal dalam pikiran seputaran dengan ilmu fardhu ain. Yang jelas, apapun persoalan itu tetap tak lepas daripada ilmu yang tiga macam. Barangkapeue jeuet tatanyong, sabab buet tanyoe lam donya nyoe nyang bèk tapike na nyang hana dalam agama. Tujuan agama, faedah agama, hikmah daripada kehadiran agama, kelahiran baginda Nabi Muhammad untuk menjawab semua persoalan yang ada dalam dunia, baik itu nyata ataupun tak nyata. Meunyoe nyata geukheun deungon syariat zahir, meunyoe hana nyata geukheun deungon syariat nyang batin, artinya ilmu yang gaib. Juga itu ada dalam pembahasan Al-Quran. Ha, Allah Ta'ala mengetahui jahra wa alaniyah. Allah Ta'ala mengetahui sir wa alaniyah. Trang ngon hana trang, Allah Ta'ala neuteupeue. Kehadiran Nabi Muhammad, tugas Rasulullah menjawab segala persoalan yang ada dalam pikiran hambanya Allah. Inilah yang neubaca lé gurèe tanyoe bunoe. Ha, peue? Allah Ta'ala neuutus, "Arsalnaka basyira wa nazira." Tugas Rasulullah adalah membawa berita. Yang berita itu nyata, baik berita itu dengan kebajikan ataupun berita yang neuanggap dalam kejahatan. Hana sembunyi-sembunyi. Ha, maka nyoe treuk di penghujung daripada acara geutanyoe, mungkin lang-lang jeuem poh 9.30, 11 lah. Tajiduek ilèe siat. Ha, nyang bèk salah niet neuh. Nyoe panitia neutulông peuteurtib acara siat. Teukeudi meunyoe na rekan-rekan kamoe, ha, nyang salah reuncana neujak keunoe, ha, kaula muda, ha, yang belum mampu. Meunyoe droeneuh hana neutu'oh boh makna acara malam nyoe, lôn pribadi berharap bèk neucemari kegiatan nyang na di sinoe. Ha, jelas jih lôn peugah, bèk na awak meucewek lam sagoe nyoe. Ha, meunyoe na ureueng meucewek lam sagoe nyoe, tolong tertibkan, na polsek empat, na Danramil, cok mè keunoe ngat tapeunikah malam nyoe. Ha, peue meucewek-cewek lam donya ka ujong. Ha, nyoe kutreun lôn meutreuk, nyoe ju kupeulami nyoe, ya. Ha, malam nyoe tain-tain tu na masalah. Ha, tacok pak kawakèe. Ha, na ma nambat. Ha, na mungkin mandum leungkap. Ha, tulông siat, di kamoe ka lheueh meudoa tanyoe bèk ujeuen. Ujeuen tika keuneuk rhot. Bahkan teungoh tasantôn tanyoe ka meuli tép-tép. Sayang, taneuk preh watèe laén pih hana tatujan. Nyoe nyang kana nyoe, tameudoa bak Allah Taala, beuikhlas teubak tadeungoe. Ilôn pribadi cukup jiôh lôn jak, beuikhlas lôn seumampu, beutrok ikhlas lôn, lôn ci peuikhlas droe. Artinya saya mencoba untuk pasrah, walaupun teunaga teuhan seb, walaupun nafah teukadang ka paneuk bak tameujaga-jaga tiep malam. Tetapi keinginan geutanyoe untuk memahami syariat Allah, ini adalah tanggung jawab bersama. Semoga Allah Taala beuneubri kekuatan kepada geutanyoe, beuneubri pemahaman nyang hana tajak beuet barokon. Malam nyoe tacok sikap tamulai dan bèk lé tatinggalkan di masa-masa yang akan datang. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, nabiyillah wa rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Wa qala ta'ala, "Aqimis shalah wa atiz zakah." Wa qala ta'ala, "Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Wa qala ta'ala, "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa aqimis shalah wa atiz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi, wal masakin wa sa'i li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi, hakaza fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum min kabair." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Maaf bacut, abang operator, neujak keunoe bak panggong siat. Operator, neujak keunoe bak panggong siat peureulèe lôn. Artinya nyang jaga sound. Sabab nyoe lôn peugah bak ureueng nyoe kok han muphom. Na ninan. Oh, jeuet. Jadi, engkau bang kan? Ya. Karena mic sagoe. Nah, asai back story. Ukeue keunoe bacut bèk jiôh that su hék that. Makanya keunoe kan. Keunoe han trok kabel keunan. Ini dah nan taboh teuk baru leumah lagak lôn. Jadi su lôn trok that ya. Jadi cit teuh. Bunoe na meuri. Arah keunoe. Nyoe arah keunoe bacut memang bèk storing ya. Neuci usahakan. Bèk ngon su. Memang payah bagah that habéh manfaat. Tapi nyoe minggi kan ada jeuet bacut jeuet tu. Jeuet. Ada jeuet bacut jeuet. Jeuet dah periode dari dia. Oke. Ya, ya. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, di mana dengan rahmat dan karunia Allah, dengan maunah Allah, dengan bantuan Allah, dengan maghfirah dari Allah, sehingga lé geutanyoe nyang na disinoe malam nyoe diberikan kesempatan yang terbaik oleh Allah. Geutanyoe malam nyoe tapeunuhi nyang neupeurintahkan lé Allah. Ini adalah rahmat dan nikmat yang luar biasa. Dalam artian, tanyoe tajak keunoe malam nyoe bukan keinginan paksaan ureuëng laén. Lôn deungon droeneuh saban tajak tanyoe keunoe malam nyoe, marhaban ya ibadallah, lôn ucapkan. Selamat datang, wahai para hamba Allah, para muhibbin, muhibbin ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhibbin terhadap ilmu agama, muhibbin terhadap antar sesama. Kita hadir pada malam hari ini, semoga benar adanya di dalam jiwa li wasiati Rasulillah. Tanyoe tajak keunoe kon karena diperintah lé gob. Tanyoe tajak keunoe bukan karena ada undangan siapa-siapa. Walaupun lé geutanyoe ada tadeungoe amaran, ajakan, tetapi yang hakikatnya, tolong pahami dengan rencana geutanyoe, tanyoe jak li wasiati Rasulillah. Kenapa kita hadir? Karena kita memenuhi perintah Allah, karena kita memenuhi wasiat Rasulillah. Putra wasiat Nabi, "Kun aliman." Putra wasiat Rasulillah, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Kata Rasulullah, dulu sampai dengan sekarang masih berlaku, aku berwasiat kepadaku dan berwasiat kepada kalian semuanya dan di atas jiwaku sendiri. Wasiat itu bermakna bitaqwallah. Takutlah kepada Allah. Man kiban cara ngat yö teuka Allah. Barô yö geutanyoe keu Allah beutaturi Allah. Meunyoe hana pasti salah geutanyoe. Kesalahan yang kita lakukan karena perintah ajakan syaitan dan nafsu, itu akan sangat berlaku untuk kehancuran geutanyoe baik di dunia dan di akhirat. Dan orang yang mengikuti pribadi geutanyoe juga akan ikut hancur nanti di yaumil qiyamah. Maka jak geutanyoe malam nyoe, tanyoe tajak teurimong wasiat Rasulullah. Peue wasiat Nabi? Saling menjaga persaudaraan. Momen peugöt maulid ataupun acara keagamaan lagèe nyoe adalah ini lambang persatuan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguh kepada Allah, jangan saling menyalahkan. Bersatu padulah untuk kelancaran agama Allah, artinya untuk tegak agama, kita membutuhkan kekuatan besar. Orang yang berilmu berikan ilmunya, orang yang kaya berikan hartanya, orang yang punya jabatan, pergunakan jabatan itu untuk memperkuat agama Allah. Apapun tugas geutanyoe, agama ini akan selamat kalau seandainya kita mau bekerja sama. Oh, geutanyoe hana sapeue na. Malém teuh hana, kaya teuh tan, pejabat pih kön. Tanyoe ureuëng gampông biasa. Maka, taatilah kepada Allah, taat kepada Rasulullah, taat kepada perintah yang sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Maka bak malam nyoe, geutanyoe hadir, na wasiat Rasulullah dikeue mata geutanyoe, bahkan dalam udeb tanyoe. Peubuet tajak keunoe. Nyang peurtama, tajak peubuet nyang neuyue dalam agama. Bék roh geutanyoe ureuëng khianati agama. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kalian adalah mendustakan agama, kata Allah. Jameun Allah Taala neupeuturi bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, kenalkah kamu siapa yang mendustakan agama itu?" Peue teuma makna pendusta, pengkhianat dalam Islam? Islam tidak akan pernah maju. Islam tidak akan pernah bergerak. Islam akan dilecehkan, dihinakan. Islam tidak akan pernah punya kekuatan kalau seandainya Islam itu berada di tangan para pengkhianatnya. Islam berada di tangan para pendustanya. Rasulullah tercengang dan bertanya, "Ya Allah, man huwa, soe jih nyan, ya Allah? Nyang neupeugah lé droeneuh pendusta agama nyan kiban hi di? Bagaimana ciri-ciri pendusta agama itu?" Allah memberi kejelasan. Yang pertama, di antara contoh-contoh neupeugah lé Allah, artinya le macam. Nyang geukheun pendusta agama le teumpat. Agama satu kebenaran. Kalau seandainya agama ini berada di hadapan para pendusta, maka agama itu akan tenggelam. Gadôh, gadôh dalam peredaran, rugoe perjuangan Rasulullah dan rugoe perjuangan para sahabat-sahabat Nabi jameun. Neupeugah lé Allah Taala, "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Pengkhianat, pendusta dalam agama. Nang ka jeuet tanyoe gohlom teuntèe goe teungoh. Bèk tapike lé geutanyoe ban ka lheueh tapeubuet nyoe, tapeubuet jih. Tanyoe na tajak u haji tapeugah droe teuh. Hana hayeue haji geutanyoe. Kon salah jak u haji. Tanyoe tapeugah tajak umrah tiep buleuen. Kon hana hebat umrah geutanyoe, hebat. Kita menziarahi Rasulullah, tawaf, talingka Ka'bah, dan Ka'bah nyan adalah saksi bisu. Hari ini dia tidak berbicara, tetapi nanti pada hari kiamat, Ka'bah akan menjadi saksi yang nyata. Hajar Aswad akan menjadi saksi yang nyata. Di sana nanti pada hari kiamat, orang-orang yang telah bertawaf, orang yang telah mencium Hajar Aswad, siapa yang mampu, maka Ka'bah nyan akan menjadi satu alat yang bisa menampung, membawa para pencintanya untuk masuk dalam surganya Allah. Hayeue teungku umrah nyan. Hayeue tanyoe tatawaf. Hayeue geutanyoe tajak u haji. Tetapi kenapa nilai ibadah yang telah kita lakukan yang lumayan besar, tetapi tidak menghadirkan kesadaran kita terhadap perintah Allah? Geutanyoe na taseumayang, seumbahyang nyan teungku han ék jipeutamong tanyoe dalam syeuruga. Nyang ba tanyoe dalam syeuruga kon seumayang tanyoe, teutapi ureuëng nyang tamong dalam syeuruga ureuëng seumayang mandum. Ureuëng nyang puasa, ureuëng nyang boh jakeuet, ureuëng nyang peubuet peurintah Allah. Kenapa ini kita akui, yang lain tidak? Nyan deungoe beugét, bèk teusalah muphom lom. Aneuk yatim, ureuëng gasien nyan bahagian daripada agama. Bahagian daripada kehidupan untuk göt nyang na, göt geutanyoe nyang na dalam dunia. Kalau seandainya anak yatim fakir miskin ini, bah fakir miskin ini tidak termasuk dalam masalah besar, kenapa Allah berulang kali menyebut nama mereka di dalam Al-Quran? 21 boh aneuk manyak cék-cék nyang dong dikeue geutanyoe bunoe. Nan geutanyoe kadang, artinya kelompok kita, belum tentu ada pembicaraan khusus yang ada dalam Al-Quran. Tetapi Allah tidak pernah absen menyebutkan di mana Allah menyebut yatim, maka di situ ada Allah Taala sebutkan yang namanya fakir miskin. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Di antara pendusta agama, agama ini pelan-pelan akan banyak orang-orang yang menantangnya kalau seandainya anak yatim tak terurus hidupnya di dunia. Makna geuyue peutimang aneuk yatim, ureuëng sia-sia aneuk yatim, tanyoe salah muphom tapi. Sang-sang até tapeugah santon aneuk yatim nyan jak bi-bi péng, bukon. Dalam bahasa hadis geukheun kafil. Kafil nyan adalah bertanggung jawab. Aneuk yatim meunyoe göt-göt that, pakon ramé yah hai jih. Ramé peunanggung jawab. Meunyoe aneuk yatim jahat, jahat that. Kenapa? Karena dia tidak punya sandaran untuk menerima perihal yang menyangkut dengan bidang perintah agama Allah. Iji ayah ka hana lé. Ureuëng nyang geukheun santunan aneuk yatim adalah orang mengkafil anak yatim. Putra peureulée jih geuyue coba imbangi, bacut-bacut, berikan dia hidup tenang, supaya dia tidak bertambah kecewa. Meunyoe kecewa awak nyoe singoh, nyang rusak geutanyoe cit. Watée aneuk yatim hana soe pakoe watée manyak, maka dia akan menjadi penjahat. Dia mencoreng agama Allah. Dia melawan hukum Allah. Yang salah siapa? Dia bersalah kalau sudah dewasa. Kitalah manusia yang paling bersalah. Kenapa membiarkan mereka? Saboh. Yang kedua, wala yahudduna ala ta'amil miskin. Pengkhianat dalam Islam, ureuëng nyang hana sayang kepada kaum fakir miskin. Meunyoe tapeugah fakir miskin, tanyoe juga fakir miskin, kita juga bukan orang kaya. Sabab ureuëng kaya nyan ureuëng na iman. Ureuëng gét iman sabe kaya geuh. Ureuëng gét Islam sabe kaya geuh. Manusia yang kurang imannya, walaupun dia jadi orang kaya, dia tetap mengakui dirinya orang yang tak punya apa-apa. Ureuëng kriet adak beukaya geuh that gobnyan gasien. Bukti jih han geujeuet bri keu ureuëng nyang peureulée. Bék ilée tapeugah keu gob, kadang meusyahara droe geuh geupeugah hana. Nyoe pendusta, karena menentang rata sagoe dalam Al-Quran, menentang dalam hadis Rasulullah, menentang dalam sunnatullah, bertentangan dengan sunnah Rasulillah, dan bertentangan dengan syariat yang ka lheueh geutentukan lé Allah. Maka bak malam nyoe, meunyoe inoe di Idi nyoe ataupun di Aceh Timu nyoe ureuëng droen han teukeujot. Meunyoe malam nyoe lôn ajak ureuëng droen untuk saling berbagi dengan para kaum fakir miskin yang ada khususnya di Aceh. Para aneuk-aneuk yatim nyang na di Aceh. Alhamdulillah ka meuri lagak bacut. Barojéh tanyoe hantom takalon secara menyeluruh tentang bah-bah santun aneuk yatim walaupun ala kadar. Tetapi sedikit demi sedikit, uroe malam, lam masa 5 thon hana kupeugah beulaén. Lôn jak bahkan lôn peugét syarat, han lôn teubiet lé i dayah keucuali untuk jak santun aneuk yatim dan jak peugah bah fakir miskin. Karena meunyoe awak nyoe han béreh, meunyoe ureuëng nyoe hana béreh, geutanyoe pih ka béreh teuthat. Hana geuseumayang ureuëng gasien kadang-kadang hana lukôm geuh. Han jeuet geuibadat ureuëng gasien kadang-kadang hana beureueh i rumoh geuh. Mai tanyoe kon deuk teusit. Dalam Al-Quran ka lheueh neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ini di antara amalan yang ada di dalam wasiat baginda Nabi Muhammad. Tapeugét acara maulidan cuma nama saja, memperingati Maulid Rasulullah. Berarti mesti geutanyoe peringati Maulid Nabi sepanjang udeb geutanyoe. Seumbahyang limong watée, lahé seumbahyang limong watée, lheueh meuteuntée Rasulullah Isra dan Mi'raj. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana akui na pernah lahé Nabi Muhammad. Neumat sikrek. Ureuëng han tem peutimang agama Allah, walaupun geupeugah droe Islam, maka kamulah sebenarnya yang sedang melawan Rasulillah. Tanyoe ureuëng inong han ék taikuti aturan nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah Taala dalam rumoh tangga. Sidroe ayah han ék geupeutimang peurintah Allah, peurintah Rasulullah, peurintah agama. Geutiek-tiek-tiek boh aneuk geuh. Na meutan aneuk seumayang, lé peurumoh gobnyan juga meunan-meunan. Wahai para kaum laki-laki, kamu itu pendusta dalam agama Allah. Ureuëng agam nyang hana bimbing aneuk ngon peurumoh, ngon itu'oh ileumé agama, droeneuh bang teungoh neupeursiapkan musoh agama dalam rumoh droeneuh. Neuingat, memperingati Maulid Nabi berarti kita memperingati setiap saat, setiap hari. Siuroe simalam tanyoe tapeuingat Maulid Nabi Muhammad limong goe nyang wajéb, nyang geuboh nan deungon seumayang. Ureuëng hana seumayang, adak geupeugét Maulid that deungon gambaran lagée uroe nyoe, nyang kubé buet gobnyan han geupatéh na lahé Nabi Muhammad. Meunyoe geupatéh lahé Nabi Muhammad, pakon han geuseumayang? Rasulullah, makhluk terindah, makhluk paling sempurna yang neucipta lé Allah. Beliaulah manusia pertama yang menerima salat lima waktu. Nabi neutreun inan sampai ngon wafeuet hana geukeubah seumayang. Nabi neutreun dari Isra dan Mi'raj, mengajak para sahabat dan keluarga, serta Nabi mengancam, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Itu karena beratnya tanggung jawab sembahyang. Sampai Nabi neugaréh, "Beurangkasoe mantong nyang peugah droe umat lôn, tapi jih hana seumayang limong watée seulama udeb jih." Dia sengaja melakukan untuk hal yang dapat meninggalkan salat. Beurangkasoe mantong nyang tinggai sembahyang secara sengaja, nyang han tem seumayang limong watée, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Bék kapeugah-peugah droe keu umat lôn, kalian tidak akan pernah bertemu denganku nanti pada hari kiamat. Na kitab Abiya, padum boh peureulée. Na ayat, padum boh peureulée. Kon sombong. Hana, naudzubillah keudéh bèk. Kon ngon kesombongan, bukan dengan kekerasan. Tetapi kita hari ini, pada malam hari ini menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Berarti kita mengaku Muhammad itu ada. Sama dengan secara tidak langsung kita mengakui aturannya baginda Nabi Muhammad. Bahkan Nabi neupeugah bak Abu Hurairah. Abu Hurairah sahabat, salah satu sahabat dekat dengan Rasulullah. Dalam hadis Nabi neupeugah, rata kitab meutuléh dalam bab seumayang. "Ya Aba Hurairah," kata Rasulullah, "mur ahlaka bisalah." Hai Abu Hurairah, na neuyue seumayang keuluwarga droeneuh. Sabe na lôn yue, ya Rasulullah. Sabe meurumpok deungon para sahabat, sabe Nabi neupeugét pengumuman. "Ya ayyuhalladzina amanu, mur ahlaka bisalah." Ingatkan anak keluargamu dan dirimu, jangan sampai mereka tidak sholat lima waktu. Nyan saboh peurintah, peurintah Nabi. Berarti tanyoe malam nyoe tapeugét acara memperingati lahé Nabi Muhammad. Sama dengan lé geutanyoe taneuk ci peulahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad, peue-peue nyang ék tapeulahé lé geutanyoe. Meunyoe bak droe Rasulullah mandum ka zahir, mandum ka lheueh geupeulahé, artinya Rasulullah sudah memperkenalkan mana yang dikatakan agama dan mana yang dilawan oleh agama. Salah ngon beutôi mandua na dalam agama. Nyang na lam agama ata nyan beutôi, geuyue peubuet, nyang ata nyan salah, geuyue tinggalkan. Maka bak malam nyoe, "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Pendusta agama itu antara lain orang yang membiarkan orang miskin itu dalam kelaparan dan orang yang membiarkan orang fakir miskin itu hidup dalam penderitaan. Lôn malam nyoe, hana meucé malam nyoe, sabe-sabe barangkapat. Nak meukon gara-gara na bah santunan aneuk yatim nyang neupeugét lé masyarakat, bacut-bacut sapat. Mungkin lôn hana lôn teubiet lé, mak. Meunyoe ureuëng nyoe na syedara-syedara tanyoe, dan bahkan teumasok adék geutanyoe ataupun keuluwarga tanyoe nyang bak rumoh pajoh khanduri tanyoe, ka lheueh neujak keudroe keudéh uroe Hul Mudi ka lheueh neukalon, ka lheueh neungieng kiban suasana i dayah. Awaknyan até hana lôn meumasalah, hana manyak nyek-nyek nyan. Nyek treb-treb hana lôn woe, nyan rayeuk laju masalah. Sebenarnya lôn hana keupingin lé untuk keuluar. Tetapi apa hendak dikata, ka lumpah lôn peugét pengumuman. Lôn insya Allah Taala lôn jak, meunyo sehat, meunyo na watée lôn jak. Meunyo neujak ngieng lôn, neutulông santôn aneuk yatim. Tapi meunyo teukeudi hana neutém santôn aneuk yatim, lôn peugah bah lôn duek inoe mantong. Meunyo jeuet lôn seumeubeuet inoe dayah ubé-bé jeuet lôn. Tapi meunyo lôn teubiet hana. Óh lheueh nyan nyang keudua, lôn teubiet, lôn peugah. Na idin bak ureuëng droen lôn hue céléng untuk keubutuhan ala kadar kaum fakir miskin. Toh-toh nyang mungkin tapeugét laju ilée meunyo mandum han ék kadang, tapi tajak bacut-bacut. Geupeugah geupeuidin, maka malam lôn hue céléng ateueh nama BMU. Beuklam lam ujeuen, ilok teumamé, teutap hue adak lam ujeuen. Alhamdulillah na meurumpok beuklam sumbangan untuk BMU. Meunyo inoe di Aceh Timu dum ka rumoh BMU. Bahkan nyoe inoe daerah Peureulak na nyang teungoh tapeugét. Nyang barosan-barosan na jok lé ayah i Peureulak pih. Meunyo inoe di Idi ya biar di that ka rumoh BMU. Hana peunguruh di Idi nyoe. Meunyo na ureuëng uroh, insya Allah Taala akan ada. Man pane péng lé tapeugét rumoh BMU. Nyoe keu nyoe tugaih lôn jak-jak lom nyoe. Lôn hue céléng dub nyang meurumpok. Mungkin lang-lang sibuleuen meurumpok rumoh saboh. Meunyo meurumpok tiep malam 2 juta, 2 juta leubeh. Harga rumah BMU ka leungkap, artinya ka jeuet geuduek lah, walaupun rumoh cék. Ubeut bagi geutanyoe, rayeuk that-that istana bagi ureuëng nyang hana sapeue na. Bahkan trok bak tingkat teungku ladôm tanoh-tanoh payah tabloe. Man pane péng neujak bloe tanoh biya, lôn hue céléng di. Meunyo malam nyoe lôn beudôh lôn jak u rumoh ureuëng droeneuh. Nyoe i gampông Meulasah Krueng nyoe. Lôn jak meujamé masa u rumoh droeneuh malam nyoe. Lôn lakée péng bak droeneuh 10 ribée, hai neubi péng 10 ribée, droe keunak woe u Jeunieb. Neubi muhat. Neubi, malam nyoe kulakée kon keu lôn. Keu soe teuh Abiya? Keu aneuk yatim nyang na di Teunom. Nyoe sagoe nyoe untuk kali nyoe, dalam buleuen nyoe salah saboh nyang meurumpok rumoh BMU di Teunom Aceh Jaya, di Calang. Hana ugong lé rumoh, bintéh ka rhot u yup. Aneuk yatim dum di dalam, mak di dalam keadaan hana sehat. Dan nyoe nyang teungoh meupeugét di Aceh Utara na saboh, Bungkak, Takengon na saboh, Aceh Teungah na saboh. Di Pidie saboh. Mainoe di Idi lôn ulang lom. Meunyoe na peungurus, meunyoe aneuk muda meunasah krueng malam nyoe, neutem tanggong jaweueb bah BMU siat inoe, siat treuk tameureumpok lé acara nyoe, walaupun siat. Meunyoe neuketik bak BMU pusat, bak web, ataupun bak media, bak Google, neuketik mantong BMU pusat, nyan iteubiet rumoh-rumoh nyang ka lôn peugét. Kon kucok kulông ngon kuseudeukah droeneuh. Hana lôn puwoe u dayah Rohul Mudi. Teukeudi malam nyoe droeneuh neuhue céléng, neucok céléng droeneuh dub nyang meureumpok. Adak beujai that meuteumé neujak kheun bak lôn. Abiya nyoe seudeukah kamoe bacut teupeu, neupuwoe keu aneuk yatim u dayah. Gohlom teuntée lôn tueng. Karena lôn ka lôn peugah, seulama mantong mampu, lôn meudoa bak Allah Taala, bék lôn jak hue céléng. Lôn kon ureuëng kaya memang, teutapi bah lôn peugah pribadi-pribadi soe-soe nyang tem ngon aneuk miet nyoe keu masalah aneuk miet nyoe nyang na i dayah. Hana lôn hue céléng dan lôn peugah bak ureuëng droeneuh, teukeudi na muwét-wét daerah Aceh Timu, ureuëng jak mé-mé nan lôn, jak mé-mé Rohul Mudi, jak peubloe-peubloe aneuk yatim fakir miskin Rohul Mudi, geujak mé keureutah, geujak peugah geumita sumbangan ateueh nama Rohul Mudi, itu tak pernah ada. Meunyoe ka memang payah mita sumbangan, ka payah lôn treun lam gampông, hana jiteupeue pajoh lé awak nyoe i dayah, hana lé péng ngon tabloe eungkôt, lôn han lôn kirém ureuëng jak mita sumbangan nyan, droe lôn jak. Insya Allah droe lôn treun, lôn pakat dewan-dewan guru treun. Meunan lah kira-kira nyang lôn peugah bék neupeudeh. Nyoe malam nyoe na Bapak Kapolsek, empat na Danramil leungkap. Meunyoe muwét-wét inoe di Peudawa, na ureuëng jak peugah-peugah, Abiya geujak mita sumbangan keu aneuk yatim i dayah. Hana kuyue beuh. Gohlom lôn yue. Teukeudi meunyoe na meureumpok neutelepon lôn. Nomor HP lôn na barang-barang kapat. Meunyoe nyoe neuvideo call, kadang-kadang na ureuëng nyang tabi idin, tapi gohlom. Meunyoe jok-jok surat, jok nyoe, jok jih, hana. Pakon? Saya malas dalam fitnah. Saya malas dighibahkan. Bék terjadi upat dalam kehidupan masyarakat. Teutapi nyang lôn pakat droeneuh uroe nyoe hue céléng malam nyoe keu BMU. Padub kamoe jok Abiya, dub lôn peugah bunoe. Cuman 10 ribée. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien geutanyoe. Meunyoe na péng leubeh neujok, ojok hana rugoe nyan. 10 ribée neumeuseudeukah, neuniet keu mak 5 ribée, neuniet keu ayah neuh 5 ribée. Ék meuhai teungku 5 ribée tameuseudeukah keu ayah teuh. Nyoe ubé-bé noe ka rayeuk geutanyoe. Rumoh-rumoh teuka na ngon peujuangan ma peujuangan yah. Andai kata geutanyoe gasien, tapi malée tadeungoe, tajak tiek 2 ribée até gob meulakée. Kon keu lôn beuh, beurangkadup meureumpok malam nyoe teutap lôn peugét pengumuman seberapa banyak jumlah donasi nyang geudapatkan. Lheueh neujok bak lôn, lôn jok bak bendahara BMU ngat geukirém keudeh u Calang. Barô na péng mak kupeugah lagée na. Barô na péng belasan juta. Nyang peureulée 67 juta. Nyang peureulée péng 67. Teutapi, 'et padum malam nyang ka u likot. Beuklam alhamdulillah na meureumpok 62 juta leubeh beu. Nyoe lôn peusapat-peusapat. Tapakat rakan-rakan. Na BMU di Malaya, na BMU di Kanada, na BMU di Brunei, na BMU Pulau Jawa, na BMU di Aceh dan di Medan. Geumeuripée-ripée bacut-bacut sapo, meureumpok lé péng untuk saboh rumoh, tapeugét lé tapiôh lé siat. Man nyang ka meupeugét le geubiet. Meunyoe jumlah secara keseluruhan nyang ka teubangun, na nyang gohlom lheueh memang 105 boh. Nyan rumoh calang nyan iduek leumboi 105. Seumoga nyoe inoe di gampông tanyoe nyoe dubnoe ramé masyarakat. Meuribée ureuëng malam nyoe. Tulông siat aneuk muda panitia, neujak beurata, bang, bék neupeukriet droeneuh. "Man la yarham la yurham," kata Rasulullah. Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah akan mencabut kasih sayang kepada geutanyoe. Allah neupeugah lé Nabi, menyembunyikan keampunan di ateueh ulée aneuk yatim. Nyang ka jeuet meureumpok ngon aneuk yatim geuyue gosok bak ulée dengan kelembutan, berikan dia itu ketenangan. Meunyoe meureumpok ngon ureuëng gasien geuyue bri keubahgiaan, paling tidak berikan senyuman. Allah menyembunyikan kasih sayang dalam hati para kaum fakir miskin. Bék roh tanyoe mak, bék roh tanyoe bang, ureuëng menganggap hina orang yang belum punya apa-apa. Karena kemiskinan bukan satu kehinaan, kekayaan juga belum tentu engkau dimuliakan. Semoga droeneuh paham. Ha, nyoe panitia, neujak, neulakée, mak, bék neupeukriet droe teuka treuk lôn peugah. Padub Abiya kamoe jok. Meunyoe rumoh BMU lôn boh nan, kamoe boh nan, neuboh nan lé ayah di Jeunieb, ayah Sop Jeunieb, selaku pendiri BMU, neuboh nan deungon rumah 10.000. Artinya ngon péng 10-10 ribée, watée ka le, tapeugöt di rumoh taboh. Ha, berarti dua macam. Keupeue lagée gampông, hana payah hari, keu lôn di malam nyoe. Ureuëng droe na ho céléng, nak cok panggong droe bak lôn. Ha, lakée ma, hai na beurita nyoe panitia geupeugah geuminta sumbangan ilée keu gampông. Gohlom lheueh gampông nyoe. Gohlom. Ha, aku pikir gohlom lheueh. Ha, meunoe ju, malam nyoe taminta ju ka tapeugah tanyoe. Mana biai kamoe di teungoh ramé-ramé ureuëng, mangat that ureuëng droeneuh. Lé kupeusapat ureuëng ilong nak cok seperti malam droeneuh. Ha, hana peue-peue. Artinya meunoe lah, nyan lôn ayah-ayah. Ha, mang geupeugah lé panitia, meunyoe keu BMU Abiya geujak sigoe treun-treun. Mantong péng leubeh sajan. Ha, artinya hom lah. Yang penting beuneutem meuseudeukah. Oh, neupulang keu BMU jeuet, hana neupulang pih jeuet, hana masalah. Ha, kon han jeuet, jeuet. Yang penting geutanyoe saling membela dalam hal kebajikan. Ha, ka, terima kasih nyang kampung. Malam nyoe neusimak beugöt. Ha, nyang hana muphom, lôn bi izin keu teumanyong, teutapi teumanyong nyoe eunteuk. Kira-kira jeuem poh 11 kureueng bacut, tacok watée meunyoe na pertanyaan akan tacoba berikan jawaban seala kadar. Semoga bak geutanyoe na pemahaman. Dan lôn bak malam nyoe berterima kasih banyak kepada segenap para ureuëng syik kamoe nyang na inoe di gampông nyoe khususnya. Baik Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang ka neusambot kebajikan, artinya nyang ka neupeujak buet nyoe, baik dengan panitia maulidan ataupun panitia santunan anak yatim dan panitia-panitia yang lain. Terima kasih kepada Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat. Istimewa kepada bandum para pemuda, para panitia. Dan yang kami muliakan, juga berterima kasih banyak kepada segenap Muspika, Muspika Plus yang na di Peudawa, baik daripada Bapak Camat ataupun yang mewakili, daripada Bapak Kapolsek, Danramil dan juga yang mewakili, dan seluruh para donatur, seluruh para pencinta kebaikan, seluruh para pemberi yang penuh dengan keikhlasan, dan kepada segenap masyarakat inong dan agam yang ka berhadir. Marhaban, selamat datang. Semoga kehadiran kita akan mendapatkan balasan di sisi Allah. Dan lôn berterima kasih tiga trip kepada mak aneuk yatim nyang ka neupeuidin aneuk droeneuh geujak keunoe bak acara kamoe. Kehadiran aneuk droe malam nyoe keunoe, ini kehormatan bagi kamoe nyang na di sinoe, dan senyuman daripada aneuk-aneuk droeneuh merupakan kebahagiaan kepada kamoe dan kebahagiaan kepada geutanyoe banmandum, baik di dunia dan di akhirat. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah, sidang jamaah majelis taklim dalam hal memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nibak malam nyoe, mari lé geutanyoe di awal mula memperjelaskan ilée bacut. Sabab nyoe meunyoe keuneuk lôn mulai, hana lôn tupat pat mulai. Le that peue nyang payah tapeugah, teutapi watée geutanyoe sangat singkat neubri lé Allah. Cukup le hal nyang reuncana payah tapeugah dan mesti kita bicarakan, tetapi kita mungkin tak cukup waktu untuk menguraikan ataupun terbatasnya ilmu yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada geutanyoe, sehingga juga kita tidak mampu membicarakan semuanya. Cuman adak pih meunan. Walaupun geutanyoe peunoh deungon keukurangan, peunoh deungon keuteubatasan, maka tamulai acara nyang geutanyoe peugét nyoe, acara pengajian nyang lagée nyoe, adakah ini termasuk dalam hal nyang neugalak dalam agama? Adakah acara nyang lagée nyoe na bak masa Rasulullah, na neupeurintah lé Nabi, na neupeubuet oleh para sahabat? Meunyoe tatanyong na, pasti jawabannya ada. Cuman cara dan suasana yang memang jauh berbeda. Bak masa Rasulullah, Nabi adalah khatib. Rasulullah adalah pembicara. Rasulullah adalah pemberi wasiat, wa'id, pemberi pengajaran. Rasulullah adalah pengajar yang paling sempurna yang pernah Allah Ta'ala hadirkan ke dunia. Dikarenakan Nabi sendiri pernah mengakui di dalam hadisnya, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku ini Allah Ta'ala utuskan. Allah neuangkat lôn menjadi rasul. Allah neupeujeuet lôn jeuet keu nabi. Allah neupeuturi lôn deungon ureuëng droeneuh, kata Rasulullah. Tugasku itu apa? "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan adalah untuk mengajari manusia, insan manusia, jin dan siapa saja yang mereka membutuhkan pengenalan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itanyong lé ureuëng, "Ya Rasulullah, untuk apa kamu mengajari kami? Pakon ya Rasulullah droeneuh neupeurunoe kamoe?" Neujaweueb lé Nabi, "Kareuna nyan peurintah Allah Ta'ala bak lôn. Keupeue tujuan neupeurunoe kamoe? Dan peue teuma nyang droeneuh peurunoe?" "Lôn, lôn peurunoe ureuëng droeneuh deungon alimul ghaibi wasyahadah. Aku mengajari kalian tentang ilmu-ilmu yang bersangkutan dengan kehidupan geutanyoe siuroe-uroe nyoe dunia." Ada istilah muamalah, artinya kita bermuasyarah, saling bertemu antara makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang na dalam dunia. Keupeue neupeurunoe nyan, ya Rasulullah? Supaya ngat lôn jalani di ateueh peurintah Allah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah Ta'ala neuangkat lôn menjadi rasul. Tugas lôn adalah membenarkan yang tidak benar, memberi akhlak, artinya lôn peuadab ureuëng droeneuh. Dalam udeb nyoe ada ketentuan-ketentuan, ada aturan-aturan, ada aturan hablum minallah wa hablum minan nas. Na hubungan gata deungon Allah, artinya adab tanyoe deungon Allah dan adab geutanyoe deungon sesama para hamba-hamba Allah. Inilah agama. Inilah risalah. Maka Rasulullah bacut-bacut neuberdakwah. Dari awai mula Rasulullah dihadirkan ke dunia. Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad. Pakon Allah Ta'ala neupeulahé Nabi Muhammad? Peue teuma faedah, peue teuma hikmah Allah mendatangkan Rasulillah? Padahai lagée nyang ka geutanyoe teupeugah dan sabe-sabe tapeugah, kon lôn mantong peugah, mandum sama peugah. Peue teuma Allah telah mendahulukan para nabi-nabi. Sigohlom lahé Nabi Muhammad ka lheueh na nabi-nabi laén. Ratusan para rasul telah Allah Ta'ala utuskan ke muka bumi. Diawali dengan kehadiran Nabi Adam, disudahi dengan perjuangan baginda Nabi Muhammad. Adakah belum cukup? Na beda teuma. Nyang neupeugah lé nabi laén, lé rasul laén na beda. Nyang neupeugah lé Rasulullah, tidak ada perbezaan. Karena tugas para nabi dan rasul hanya untuk memperjuangkan apa yang diperintahkan oleh Allah. Perintah Allah melalui nabi tetap sama, basyiran wa nadhira, tetapi kesempurnaannya ada pada masa Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan bunyi bukti yang ada dalam Al-Quran, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Mati-matian, bahkan trok bak tingkat Rasulullah rab-rab putôh asa bak neuperjuangkan agama. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad beserta para sahabat bukan sehari hidupnya dalam kesempitan. Kon 3 minggu, kon siuroe, kon 3 uroe, berbulan-bulan, dan bahkan lebih kurang, lebih ada, kurang tidak. 3 thon mak, 3 thon bang, Rasulullah neupeugét perjuangan di Mekah beserta sahabat dalam keadaan diembargo semua ekonomi. Para kaum Yahudi Mekah, para kaum musyrikin, para musuh-musuh Allah, para penentang agama, mereka melarang umat Nabi Muhammad untuk bekerja. Dicabut segala fasilitas, trok bak tingkat ireumpok deuk para sahabat Rasulullah, tapi mereka tidak pernah menyerah. Sembahyang limong watée tetap dilakukan, kebaikan tetap dilakukan, dakwah tetap terus berjalan. Akhirnya sampailah pada perintah Allah Ta'ala neubri jawaban kepada Baginda Nabi Muhammad, dikarenakan sudah banyak para sahabat yang memang sudah ada tanda-tanda tidak bisa lagi menjalani yang namanya ibadah. Abu Lahab ka trok ipeurintah, Abu Jahai ka dibi peurintah. Meunyoe meureumpok umat Muhammad iseumayang, meunyoe meureumpok awak Muhammad nyoe dipeubuet ibadat lagée ipeugah lé Muhammad, bunuh dia. Hancurkan keluarganya. Jangan biarkan mereka hidup bebas di negeri Mekah. Nyan meunan ipeurintah. Itipék seulebaran, hanjeuet na ureuëng bantu ureuëng nyang ikot Nabi Muhammad. Bék ilée tapeugah dibi seucara percuma. Geumeubloe umat Nabi Muhammad, han dipeubloe barang keupada umat Nabi Muhammad, yakni keupada para sahabat dan lain sebagainya. Masalah hana dipeubloe makanan, sahabat masih bisa bertahan. 3 tahun bersabar. Aneuëk miet grah, rab-rab hana ié di rumoh. Kon hana ié moma, ié di rumoh teungku rab hana. Nyan ban seungsara. Na meungeuluh? Hana. Na meunyeurah? Hana. Na geuceumeucue? Han. Na geumeurampok? Hana. Pakon hana? Karena mereka tahu ini adalah cobaan daripada Allah. Allah Ta'ala ka lheueh peugah, "Bersabarlah." Allah Ta'ala sedang melihat nilai kesabaran nyang na bak ureuëng nyang beriman. Pajan treun ayat untuk teubiet? Treun peurintah untuk teubiet secara khusus karena na para sahabat nyang neujak teumanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, neukitanyong bak Allah Ta'ala, ék jeuet tapré seumayang siat?" Nyan peurtanyaan. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon teuma neupré seumayang?" "Manoe, ya Rasulullah, andai kata lôn seumayang, ipoh lôn lé Abu Lahab, ipoh lôn lé para musoh-musoh geutanyoe, lôn siap. Tapi, ya Rasulullah, lôn aneuëk lôn mantong ubit that, aneuëk lôn mantong cut that, ya Rasulullah. Keuluwarga lôn nyoe mantong hana jiteupeue sapeue. Neukitanyong, ya Rasulullah, nyoe darurat keuhidupan. Singoh watée ka aman, watée ka teunang, taseumbahyang lom. Adakah boleh tatinggalkan sembahyang sementara? Bukan karena kita tidak mau salat, tetapi kita ini dalam ancaman." Rasulullah hana jeuet jaweueb. Pakon hana jeuet jaweueb? Karena masalah persoalan sembahyang kon persoalan biasa. Persoalan sembahyang nyoe persoalan yang luar biasa. Meunyoe untuk puasa Ramadan, sebagaimana yang tanyoe pahami, dalam musafir, dalam keadaan sakit berat, dalam keadaan geutanyoe tidak mampu menjalani ibadah puasa, ada keuuzuran, artinya jeuet tinggai, watée sehat singoh geuyue kaza puasa nyan. Tanyoe ureuëng inong teungoh tameungandong, meunyoe andai kata tanyoe teungoh hamil, meunyoe tapuasa jeuet keu meukarat tuboh ataupun meukarat janin, maka dibolehkan untuk berpuasa, tetapi na aturan yang berlaku. Puasa jeuet tatinggalkan, kaza tetap wajib, fidyah payah tabayeue. Kalau seandainya geutanyoe berpuasa dengan cara berbukanya, kalau takut untuk pribadi, maka cuma diwajibkan qadha. Tetapi meunyoe geutanyoe wéh weuek keu aneuëk nyang na dalam kandungan, nyan deh wajib qadha meunyoe tabuka, payah boh fidyah óh watée ka seuleusai puasa singoh. Nyan keu ureuëng puasa. Beda dengan sembahyang, hana cerita pring. Dalam musafir, Geutanyoe taék moto dari Idi, reuncana tanyoe jak meurantau nyang mubah jiôh. Lam buleuen Ramadhan, meunyoe memang geutanyoe menderita, han ék tajak, karena hék, geubolehkan untuk berbuka. Tapi, 'oh watée lheueh uroe raya tanyoe, geuyue qadha. Seumbahyang teutap hana pri, keumudahan na geujok lé Allah. Nyang teuh keumudahan, boleh jamak dan kasar. Arti kasar, putra, jeuet tapeusapat, jeuet tapeupaneuk seumbahyang. Watée sahabat neujak teumanyong, "Ya Rasulullah, jeuet pri seumayang siat?" Treun Jibril geujak jaweueb, karena Nabi hana jawaban. Nan teupeue geupeutreun ayat, "Ya ibadiyalladzina amanu, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Ya ibadiyalladzina amanu. Nyoe lôn malam nyoe, ma, bang, lôn peugah nyoe biet-biet nyang na dalam até lôn, hana lôn maén-maén, karena hanjeuet pih maén-maén bak acara nyang lagée-lagée nyoe. Tajak peugah nyoe, tajak peugah jih, teujadi nyoe jih dalam udeb geutanyoe karena nyoe hana jeulaih. Sabab untuk peugöt nanggroe, nanggroe nyoe akan göt meunyoe asoe nanggroe göt. Brok nanggroe karena brok asoe nanggroe, brok manusia. Artinya akhlak tanyoe hana göt. Han tatem peubeurlaku lagée Nabi peugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kehadiran Nabi Muhammad adalah untuk tersebarnya rahmat dan nikmat Allah Taala kepada makhluk. Selama makhluk nyoe hana dikhianat, selama manusia nyang neujadikan khalifah lé Allah Taala hana tapeugöt masalah, maka donya nyoe insya Allah Taala nanggroe geutanyoe pasti akan geujok lé Allah, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Teutapi pakon hana tapula sawét, sawét rab-rab han ibloe, ibloe galak-galak awak bloe. Tapula siteungoh maté, tamupake ngon bui, tajak lét bui, tajak duek geutanyoe, nyan ban hék ureuëng pula sawét. Teutapi 'oh watée dibloe boh kayée meutuwah nyan, useuha geutanyoe nyan hana geuboh yum lé Allah. Sabe-sabe geutanyoe dalam keususahan. Peue nyang tapeulaku Teungku rab hana jeuet keu buet. Nan tukon pakon, bék tajaweueb meukon, bék tajak peugah zalem po nyoe, zalem po jih. Keuzaliman droe tapeugah hana tapeugah. Inilah sulitnya kita menjadi manusia sekarang. Susahnya kita menjadi orang yang benar sekarang. Meunyoe ureuëng nyang beutôi han dipeusalah gob, teutapi kita semua pernah bersalah. Lôn salah, droeneuh salah. Terjadi kesempitan dalam kehidupan. Hana göt geutanyoe dalam udeb. Allah Taala padahai jelas geupeuingat dalam Al-Quran. Geuancam lé Allah, "Man a'rad an dzikri." Siapa yang berani meninggalkan aturanku, talawan lôn di donya, artinya talawan agama, talawan kebijakan agama. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Berani kalian mencoreng agamaku, berani kalian mencoreng syariat Nabi lôn. Hék Nabi lôn dipeugöt perjuangan. Ratusan ribu para sahabatnya gugur di medan peperangan. Syuhada, anak-anak mereka yatim karena tidak punya ayah. Ayahnya sudah syahid dalam peperangan. Tapi mangat-mangat gata, ramé-ramé ka awak kah, ka peulikot agama lôn. Tiek-tiek beuh. Tanyoe asai ka meudaleh ngon agama ka beudôh jak ho laén. Sabab hana trok bak keinginan geutanyoe. Nan toh geubalah lé Allah Taala. Nyoe lagée lawét nyoe, nyoe kan brat that. Bacut. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, aku balaskan kalian di dunia. Dhanka, hidupmu dalam keadaan menderita. Peue makna dhanka? Han tatuho tajong. Han tatuho jak. Bapak nyang tapeugah hana soe deungoe. Tapeugah bak ureuëng nyoe hai patéh, tapeugah bak ureuëng jéh yue jak ho laén. Nyan teungku keuseungsaraan bagi geutanyoe. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kehancuran, artinya terjadi kerugian, terjadi malapetaka di laôt, han jeuet lé keu raseuki. Padahai Allah Taala na geukeubah raseuki tanyoe di laôt. Oleh nyan di darat juga ada musibah bermacam-macam. Siapa salah? Bima kasabat aidin nas. Karena ulah perilaku manusia, karena dosa kalianlah akhirnya bumi ini menderita. Tanyoe nyoe zalem. Tazalem droe keudroe. Tazalém udeb droe. Nyang tukang peuseungsara udeb tanyoe kon gob. Droe teuh. Soe salah? Geupeugah lé Allah salah droe keuh. Seubeutôi jih untuk udeb mangat dalam dunia nyoe, untuk udeb sukses dalam dunia nyoe, mudah that cara. Kiban cara? Lagée ka lheueh geupeujuang lé Rasulullah. Tanyoe cuman tajalani aturan agama. Siapa yang tak mau menerima agama, maka kamu tidak akan pernah ada kehidupan. Ad-dinu asasun, dasar agama adalah pondasi. Hilang pondasi, runtuhnya bangunan. Göt donya meunyoe göt agama. Tapeurusak agama, maka ancolah donya rata sagoe. Putra na that, putra na Teungku inong keudroe geutanyoe. Nyang na tanyoe susah uroe-uroe malam. Lé ureuëng nyoe peudaleh keu ureuëng jih, lé ureuëng jih peudaleh keu ureuëng jih. Nanggroe Indonesia, nanggroe terkaya di dunia. Tetapi kita masyarakat Indonesia, salah satu negara yang termiskin yang dibicarakan oleh dunia. Awak Arab nyang na jih pangkai lam tanoh, Arab hana bak kayée. Arab hana sapeue na. Meu-ie tan awak Arab. Nyang na awaknyan minyeuk. Hanya satu aset mereka, tapi mereka menjadi orang kaya di dunia. Dubai, Kuwait, dan lain sebagainya. Hanya satu yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka. Peue? Minyeuk. Man di Aceh nyoe putra nyang hana? Pabrik minyeuk bak geutanyoe. Nyang hana inong keudroe gob, na inong keudroe geutanyoe. Uteuen luwah geutanyoe. Laôt raya geutanyoe. Dan bahkan na donya, na nanggroe lam donya, hana laôt ijih. Na nanggroe lam donya, hana gunong ijih. Indonesia nyoe dumpeue na, tapi sapeue teutan. Pakon? Ureuëng lagée bu adu. Artinya han sép akai. Peue atra nyang hana ideh? Hana carông-carông tapi dari jameun keu jameun. Méuh na di Aceh, batu bara na lam nanggroe Indonesia, uranium na di Indonesia, keubon luwah Indonesia, tetapi rakyatnya sangat menderita. Nyang troe tho, gohlom na awak peugah droe, mandum peugah droe deuk. Awak nyang kana péng, hai meukeue-keue tajok péng tanyoe keu jih. Deuk si peugah, ban padé na ureuëng troe lom. Ka hana lé. Mandum peugah droe susah. Sebenarnya kan, kita ini tidak pasrah terhadap aturan Allah. Geutanyoe hana pasrah kepada agama Allah Ta'ala. Karena geutanyoe mengkhianati agama. Agama peugah galak-galak tanyoe. Agama seunang-seunang tanyoe. Padahai Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, göt agama, göt donya. Kah manusia ka duek lam donya lom. Geutanyoe tuwoe teuh, taduek lam bumoe Allah. Geutanyoe tuwoe teuh, nyang ka lheueh geupeugöt peujuangan lé Rasulullah. Allah membuka kunci rahasia. Hidup sukses di dunia, bahagia nanti pada hari akhirat. Bagaimana caranya? Terlalu mudah dan sangat mudah. Hana payah keurija, hana payah usaha brat-brat that. Allah Ta'ala cuma neupeugah lam Quran, "Oh, han tapatéh," nyan keuinan kureueng aja tanyoe. "Oh, han tapatéh," nyan inan hana iman geutanyoe. Hana tapeucaya, di situlah letak kesalahan yang sangat besar sama geutanyoe. Peue? Allah Ta'ala neukheun lam Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kalau seandainya penduduk dunia, kalau seandainya manusia yang tinggal di dunia, geupeugah keu manusia kon keu jin. Jin jih hana ijak boh-boh minyeuk. Peue? Nai maguan jih, nai ijak crong-crong keu geutanyoe. Ha? Jin hana ijak pula sawét jih, hana lampôh sawét jih. Pakon? Gohlom na toko perdagangan nyang dikeurija lé para jin-jin tu. Nyang bi dikeurija jin payah piôh tanyoe. Hana usaha ya awaknyan. Karena meunan makhluk geupeugöt lé Allah. Ijih pajoh makanan na lam donya nyoe, nyang tabeuh-beuh tanyoe keu nyang ipajoh jih. Nyang ka jeuet ureuëng meungon ngon jin, peugah hi keu, hi ju jin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Ini kuncinya. Kalau seandainya manusia yang ada dalam dunia amanu, beriman kepada Allah, bèk jeuet keu pengkhianat. Meunyoe lôn peugah bandum malam nyoe lôn han sép watèe lôn. Andai kata sép watèe, kadang-kadang han ék tapeugah. Andai kata ék lôn peugah, kadang han ék neudeungoe lé droeneuh. Tanyoe watèe terbatas. Amanu, sudah benarkah iman geutanyoe ureuëng? Kalau seandainya manusia beriman, meuiman tapeugah droe geutanyoe, benarkah yang kau ucapkan itu? Nyoe teuma tanyoe meuiman. Sabab dalam iman nyan na keumunafikan. Iman kita adalah iman yang benar. Na beutôi iman tanyoe lagée neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe tanyoe beriman, kenapa kita begini? Kita beriman kepada Allah. Artinya kita meyakini Allah Ta'ala itu ada dan kita percaya Allah Ta'ala Tuhan yang sebenarnya. Allah sah memberi perintah dan melarang hamba-hambanya. Na tapatéh tanyoe Allah Ta'ala ayue. Ata nyang geuyue lé Allah Ta'ala na tapeubuet. Nyoe keunoe kunci reuloh geutanyoe. Taduek lam bumoe Allah, tareuloh aturan Allah. Man kon cukup hana tatu'oh peugah. Meunyoe bit tamarit ngon bahasa Aceh, ka tapeugah gata, dan lain sebagainya. Wattaqau. Yang kedua, setelah kamu beriman, orang beriman adalah inti daripada keimanan. Tujuan kita beriman adalah takwa. Takwa itu apa? Takut terhadap Allah. Bagaimana pengertiannya? Itulah mengamali yang ada dalam Islam. Iman merupakan keyakinan, Islam merupakan perbuatan. Meuiman ngon até, tapeubuet ngon badan. Nyan meunan gambaran gasa jih. Peue treuk balasan Allah di dunia? La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Orang yang beriman mau menjalankan perintah Allah, serentak geutanyoe taubah akai teuh, serentak geutanyoe taubah akhlak brok. Amalkanlah sebagaimana yang ada pada Rasulullah. Han tatu'oh tajak beuet. Nyan ka jeuet meunyoe hana tabeuet, entak ngon maté teuh han jeuet. Nyang rayeuk amanah Nabi nyoe adalah Al-Quran dan hadis. Itulah peninggalan daripada Rasulullah. Nabi na neukeubah Al-Quran, Nabi na neukeubah hadis, Nabi na neukeubah para ulama. Di situ ada ijma'nya, di situ ada kiasnya. Geutanyoe geuyue meudong, geuyue peutimang ata nyoe. Allah neujaweueb, "La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kalau kalian benar beriman, kalau kalian benar bertakwa, akan Aku mudahkan urusan kalian. Masalah rezeki geutanyoe mangat, Teungku. Ureuëng takwa, ureuëng hana masalah. Sehebat apapun, sebesar apapun masalah dunia, orang beriman, orang takwa itu aman-aman saja. Karena tanyoe na iman, geubri cobaan, ka lagée nyoe keuputusan Allah. Geubri lé geutanyoe keuteunangan, alhamdulillah. Hana pernah mengeluh. Meunyoe na keuluhan geutanyoe tameungeluh bak Allah, alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah Ta'ala neupeutreun rahmat dari langét dan Allah Ta'ala neubri rahmat nyang na dalam tanoh. Geupeutreun ujeuen di langét, ijeuet ubé na tumbuh-tumbuhan nyang na dalam dunia. Itimoh meuh, soe tukang pula meuh? Allah. Ngon peue Allah Ta'ala neupeugét meuh? Allah Ta'ala neupeugét deungon kudrah ngon iradah. Nyang geupeusabab inoe lam donya pakriban? Deungon air hujan. Nyan meuh-meuh nyang na lam tanoh, meuh nyang na lam tanoh nyan, nyan dari ie ujeuen jijeuet jih. Eungkôt lam laôt ngon ie ujeuen. Cuman geutanyoe uroe nyoe, rahmat na geujok lé Allah, ujeuen na itôb, tapi ka limong sawét, teulheueh peupeureudée. Ban ka raya ujeuen, ka banjir. Han jeuet lé keu rahmat. Siapa salah? Kita salah. Kesalahan kita di mana? Allah menjelaskan dalam Al-Quran, "Walakin kadzabu bi ayatina." Man pakon hana meurumpok nyang geumeujanji lé Allah. "Walakin kadzabu bi ayatina." Kalian telah mendustakan agamaku, neupeugah lé Allah. Ka duek lam donya lôn, ka cok ata lôn, ka peulaku ata lôn, kujok lé lôn, ka lawan lôn, geupeugah lé Allah. Ka peulikot agama lôn, ka peulikot atoran lôn, ka keubah syariat lôn. Adak meunyoe Allah Ta'ala hana geumeujanji, "Innallaha laghafurur rahim." Allah Ta'ala hana geumeujanji bak geutanyoe peue treuk janji Allah Ta'ala. Sesungguhnya rahmat Allah, keampunan Allah Ta'ala itu maghfirah, wasi'ah, terlalu luas. Maka sungguh hancur geutanyoe ka jameun keuh. Nyoe hana geulhom bala nyoe lé Allah Ta'ala brat-brat that. Cuman geubri peringatan bacut, lagée nyoe menderita geutanyoe. Teutapi syedara meutuwah, tawoe bak thot. Peue woe bak thot? Meunyoe na peureulée keu göt, nyoe dari malam nyoe tanyoe mandum na pernah salah. Lôn na salah, droe na salah, bahkan hidup kita penuh dengan kesalahan. Lôn hana kupeugah le desya droe. Meunyoe tameuleu-leu desya malam nyoe, lôn peugah ju le desya lôn hana peue-peue. Teutapi, lôn beurharab bak Allah Ta'ala, lôn mohon bak Allah, lôn lakée doá bak ureuëng droe. Neuk meudoá siat bak Allah, ilôn lôn meudoá keu droe, droe neuk meudoá keu lôn. Semoga kematian kita tidak akan pernah terjadi sebelum kita bertobat. Karena lôn akui droe manusia le dosa, lôn akui droe manusia le salah, nyan keuh jeuet kutem teubiet iji niem kubeudôh kujak keunoe. Peubuet, di gampông nyoe na jatah keuampunan dosa nyang geujok lé Allah Taala keupada hamba. Melalui siapa? Melalui aneuk yatim bunoe kon. Hana pernah lôn tulak. Lôn gosok ulée awaknyan. Lôn jak rata sagoe lam lauteun lôn tamong. Pakon? Saya memburu keuampunan. Semoga Allah Taala geupeutrok lagée Nabi peugah keu lôn, ata Nabi peugah ka trok. Keu lôn nyoe ék geupeutrok Tuhan di Allah. Saya sedang berusaha. Karena tateupeue ata nyan. Karena na tajak beuet na geupeurunoe lé gurée sikrek dua. Lôn seumayang sunat meuribée-ribée rakaat hai kadang. Saya bukan ahli ibadat. Saya bukan ahli dalam bidang segala macam. Tetapi Allah Taala telah memudahkan urusan bagi hamba-Nya. Di mana-mana ada kesalahan, di mana-mana ada pintu taubatnya. Macam kesalahan na bagi tanyoe na pintu taubat. Di antara pintu taubat kepada orang yang telah berbuat dosa, maka jalani apa yang mudah bagi geutanyoe. Lôn cok saboh keusimpulan bagi pribadi lôn. Lôn tanyong bak gurée-gurée lôn, ék beutôi lagée nyoe lôn cok keusimpulan. Lôn nyoe sang nyang ék lôn peubuet. Pi peubuet ju BBE lôn peugah. Insya Allah Taala, tameudoa bak Allah Taala beujeuet keu buet, beujeuet keu amai. Lôn niet teungku nyoe watée lôn jak-jak santunan nyoe. Nyang peurtama lôn jak meudoa beu keu aneuk yatim, sira lôn gosok bak ulée lôn meudoa. Lôn meudoa keu droe, lôn meudoa keu jih. Dan meunyoe teukeudi tapeugah jih yatim, ilôn yatim lôn cit. Ilôn lôn beudôh lôn teubiet-teubiet nyoe, lheueh lôn nyang awak nyoe dayah lah. Meunyoe dinoe di nyoe kon lawét nyoe lôn jak. Dari thon 98 lôn ka lôn dong-dong ateueh panggong lagée nyoe. Man awai lôn dong, lawét nyoe lôn duek, kon lôn peuabu-abu droe, kon lôn peumalem-malem droe, teutapi kareuna na sesuatu bak badan sehingga han jeuet tadong, gaki lôn hana timang, siblah nyang ka u likot, Allah Taala sedang memberi cobaan bagi lôn, gaki siblah hana meunyoe. Nyang geupeugah lé ureuëng stroke. Pakon ék stroke? Leubeh pikeran, kon leubeh kolesterol. Ha, beureuséh moto Chevrolet jameun ataupun Honda Super John. Honda Super John meutuléh inan bak kilometer 70, ilôn kuplueng 120, teulheueh lam meusén. Ataupun putôh taloe gah. Hai tapeutheuk. Geubri cobaan lé Allah Taala, biasa mantong. Nyoe pih lôn jak-jak nyoe lheueh lôn ngieng doa awai. Doa aneuk yatim nyan begitu dahsyat luar biasa. Hana lôn jak rumoh sakét, hana sapeue-sapeue, artinya hana tajak terapi pih. Lôn deungoe awaknyan idéh dayah meudoa, lôn kheun amin. Ngon ureuëng nyoe ramé-ramé, aneuk miet, aneuk yatim cék-cék nyan meudoa tika sakét teuh. Nyan tika sakét phon. Peugah lé awaknyan, "Ya Allah, Tuhanku neubi, ya Allah, Tuhanku Abiya beupuléh inoe aju kamoe, hana lé ayah meuh, hana soe peubuet kamoe, hana soe bi bu kamoe." Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Hai nyak, bék meunan, Abiya tamé rumoh sakét, hana jeuet jak rumoh sakét, hana rumoh sakét. Ha, Abiya inoe aju putéh, ya Allah, Tuhanku neupeupuléh Abiya lôn inoe aju." Iklik ramé-ramé, aneuk manyak cék nyan. Dendam meumet-met lom jaroe lôn. Lôn cok keusimpulan lôn teubiet dayah, berarti aneuk yatim nyoe luar biasa. Barokah lôn hana kuteupeue aneuk yatim meunan-meunan, karena droe ku yatim. Aneuk yatim lôn jameun sama lagée yatim awaknyan cit. Hana teuingat, hana nyoe, hana jéh. Rupanya aneuk yatim nyoe weueh meumasalah, seunang juga akan timbul masalah. Gampông nyang teutiek-tiek boh aneuk yatim, beuramé that ureuëng kaya, teutap gampông nyan hana keudamaian. Beuhayeue-hayeue that ureuëng lam gampông. Meunyoe aneuk yatim hana moh tau, ureuëng gasien deuk-deuk droe, teutap sabe keudroe-droe di tanyoe na dawa. Nyan kunci. Ka jeuet bék tamayang lé. Ka seb tapeukeucewa awaknyan, ka seb. Ka jeuet lôn jak-jak nyoe, saya mengakui pribadi saya bersalah. Adak pih tanyoe na salah, tapi Allah Taala na geumeujanji bak geutanyoe geubri keampunan. "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Kalau kamu memang benar salah, gata ka salah, neupeugah lé Allah. Nyang agam salah, nyang inong salah, nyang muda salah, nyang tuha salah. Peue salah? Kesalahan kita berbuat kezaliman. Kenapa kita zalim? Karena kita kebodohan. Karena dalam pada geutanyoe mantong na kebodohan. Pakon bodoh? Karena tak punya ilmu agama. Kita dilahirkan dalam dunia, ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Artinya dalam dunia penuh dengan kejahatan, banyak kesalahan. Dunia adalah tempat menerima cobaan. Geutanyoe meunyo hana tabeuet hai tateurimong. Keuneulheueh buet lé geutanyoe tapeugét pelampiasan, taikuti hawa nafsu dan lain sebagainya. Makanya, ayat beurangkapeue tabaca malam nyoe. Bunoe na tabaca ayat saboh. Andai kata ureuëng nyang na dalam gampông, manusia nyang tinggai dalam donya nyoe, item meuiman, item takwa keu Allah, maka Allah Taala geupeumudah urusan usaha donya dan akhirat. Laôt darat geupeumudah lé Allah. Walakin kazzabu bi ayatina, tetapi karena kita zalim, karena kita mengkhianati, akhirnya Al-Quran itu tidak pernah terbaca. Na neutukon, nyoe malam nyoe ka tapeugah haba, nyoe na ureuëng droen ramé-ramé. Bahkan na gurée-gurée geutanyoe malam nyoe inoe. Teukeudi andai kata na keusalahan bak lôn peugah, na gurée tukang peutupat. Ilôn pih ka lôn teuntée beutôi lôn that bak lôn peugah nyoe. Lôn juga manusia biasa, na silap, na salah. Allah neupeugah lam Quran, sebenarnya hudal lil muttaqin. Tanzilul kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Bak surat Al-Baqarah, inan kon Allah Taala ka neupeugah. Bak phon surat Al-Baqarah, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Al-Quran bukan berita yang perlu diragukan. Al-Quran merupakan hidayah, petunjuk, jaminan keselamatan bagi siapa? Muttaqin. Yang jeuet, yang tem patéh, yang bisa menjadikan Al-Quran ini sebagai arah dalam kebenaran, yang mau mengakui Al-Quran adalah lambang hidayah, lambang petunjuk yang benar yang akan membawa kita kepada syurga, kompas kehidupan geutanyoe Quran. Soe nyang tem patéh? Muttaqin neupeugah lé Allah. Manusia yang takwa kepada Allah, manusia itulah yang mau menerima Al-Quran. Kiban ilée ureuëng takwa nyan? Meunyoe tatanyong kiban ureuëng takwa, tanyoe hana tadong jaweueb. Alhamdulillah, malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Tacok jawaban Rasulullah. Nyoe di antara faedah tapeugét Maulid. Taneuk peumaulid keulayi nyang Nabi peugah. Artinya nyang hana trok bak geutanyoe lom tapeutrok. Bacut-bacut. Tamita gurée, tamita iéleumé. Neupeugah lagée nyang Nabi peugah. Soe ureuëng takwa nyan? Orang takwa adalah sebagaimana yang ada dalam Al-Quran banyak kemudahan. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyoe kan? Nyang pikiran lôn, ata nyang kupeugah bak droe bunoe kalau habéh kupeugah. Dan keu ka tuwoe, kubék neupike ka kupeugrup-peugrup kon. Kuhuwoe u laén siat, enteuk até kupuwoe bak sét bék le that peurtanyaan. Ya. Janji bunoe lôn ngon droeneuh nyang lôn peugah. Oh watée sahabat geujak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, ék pri seumayang siat?" Dudoe tapeugah treun ayat. Idong meunteuho dan lé lôn meutan tinggai ku. Ha, nyoe kon kujak gantung-gantung pikiran droeneuh. Meunyoe lôn jaweueb aju ata nyan, sama dengan meunyoe hana lôn peugah ata nyoe ilée, hana tatu'oh kombinasi. Takubah ilée ata jih siat, that treuk tapuwoe bak sot. Nyoe karab trok. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Orang yang takwa itu tak ada kesusahan. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rezeki itu mudah karena rezeki adalah ciptaan Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tak ada makhluk manapun yang ada dalam dunia yang rezekinya tidak ada. Selama mantong na tanyoe dalam dunia, selama tanyoe mantong taudeb lam dunia, adak geutanyoe manusia ataupun makhluk laén, Allah Taala ka lheueh geumeujanji, mandum makhluk na rezeki ka lheueh geukeubah lé Allah. Ragu geutanyoe deungon janji Allah, kita meragukan tentang Allah. Meunyoe tamita péng uroe malam, takubah ibadat peue nyang na, kita berpaling hanya demi harta, kita meninggalkan perintah Allah Taala. Na'udzubillah, syedara meutuwah. Beurangkasoe mantong nyang ingkar secara jahil, "Man jahada kafara." Orang yang ingkar, kamu itu akan murtad di hadapan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Tanyoe tamita péng uroe malam, tujuan taneuk keubah pusaka keu aneuk. Tanyoe tamita harta uroe-uroe malam, yo taneuk tanyoe kok gasien meuhana lé geutanyoe singoh. Hai, meunyoe bit neumita péng neureuloh agama, karena droen reuncana neuk peumulia aneuk, neuk peutimang keuluwarga, bék deuk-deuk troe aneuk neuh, berarti droeneuh secara tidak langsung hana neupatéh lé Allah Taala mantong na. Kenapa kita meragukan? Padahal itu sudah ada dalam jaminan Allah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, gohlom lahé kah, raseuki kah ka lheueh kukubah lam donya. Man hana lagoe, kon hana, kita tidak bersyukur terhadap pemberian Allah. Gadoh tapeugah-peugah han sép, padahal Allah geubri sudah mencukupi. Tetapi karena nafsu kita serakah, akhirnya kita tidak peduli dengan pemberian Allah. Nyan letak kesalahan geutanyoe. Al-Quran pun kebenaran. Tapi tanyoe ragu teupakon, karena tanyoe hana takwa. Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, berarti hayeue that ureuëng takwa nyan?" "Hayeue," wahai Nabi. "Kiban cara lé ngat jeuet keu ureuëng takwa nyan? Apa yang mesti kami lakukan? Semoga Allah Ta'ala memberi kesempatan kepada kami ini menjadi orang muttaqin." Rasulullah menjawab, "Nyan benteng baloi lôn hai kujaweueb." Hai, karena agama ka na tageutanyong. Hanjeuet peuna-peuna agama nyoe. Agama lagée nyang kana. Neupeugah lé Nabi, meunyoe droeneuh tanyong kiban cara takwa. Neujaweueb lé Rasulullah, "Semoga jawaban nyoe jeuet keu geutanyoe. Semoga jawaban nyoe jeuet tajok keu aneuk geutanyoe. Semoga jawaban nyoe jeuet keu masyarakat geutanyoe, karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Geutanyoe malam nyoe taneuk peulahé keulayi nyang pernah geupeulahé lé Nabi. Bék roh tanyoe ureuëng som agama. Bék roh keuluwarga geutanyoe ureuëng som nilai-nilai dakwah Rasulullah. Ubé ék tapeuteubiet, taci peuteubiet. Ubé ék tajalankan, tacoba jalankan." Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Orang takwa itu adalah manusia yang setia dengan agama Allah." Yang setia dengan agama tidak ada jalan lain kecuali hanya setia dengan ilmu agama. Nabi neukheun dalam hadis, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Kalau kalian bertanya, bagaimana caranya supaya kita menjadi orang yang takwa? Dengan nilai ketakwaan itu, Allah Ta'ala akan mudah memberi jalan keluar di saat kita punya masalah. Udeb lam donya nyoe memang donya nyoe serba masalah. Diri donya geupeugét lé Allah ngon masalah. Makanya tanyoe nyang tinggai lam donya, sabe-sabe dalam masalah. Salah sendiri tanyoe tinggai dalam dunia. Tetapi lari daripada masalah dunia hana mungkin. Nan tujan pajan seunang geutanyoe. Udeb lam donya bék pike keu donya. Udeb lam donya reuncana keu akhirat. Malam nyoe ék takeubah donya, artinya kita tidak hidup hanya untuk dunia. Kita kerja bukan untuk dunia, tapi kita bekerja untuk kemuliaan kita, bekal kita nanti pada hari kiamat. Insya Allah, malam nyoe geutanyoe meureumpok keuteunangan. Biet-biet deungoe. Neumita péng bék keu droeneuh, tapi mita péng keu agama Allah. Kiban maksud Nabi ya? Peue lôn kumita péng bék lé kupuwoe rumoh. Neumita péng neupuwoe rumoh. Pakon neupuwoe? Karena agama. I rumoh droeneuh na aneuk neuh. I rumoh droeneuh na keuluwarga neuh. I rumoh droeneuh na mak neuh. I rumoh droeneuh na ayah neuh. Manusia nyoe peureulée keubutuhan. Tabeudôh tanyoe ayah tamita beukal udeb. Tamita malam, tacok péng nyan tapuwoe rumoh. Niatlah pahala, niatlah harta péng nyang tanyoe puwoe untuk tapeutimang keuluwarga tanyoe. Tabi keu aneuk ala kadar, supaya aneuk tanyoe ngat ék diibadat. Peurumoh tanyoe ngat ék diibadat, supaya aneuk geutanyoe bék salah alamat dalam dunia nyoe. Meunyoe lagée nyan niet, Gu, silahkan mita ju péng. Hana peureulée rumoh jok ureuëng laén. Meunan nyang geuyue nyan ka aman keunoe. Neujaweueb lé Nabi, "Meunyoe peureulée keu takwa, meunyoe peureulée gata menjadi orang takwa, caranya cuma satu, man tafaqqahu fi dinillah." Siapa manusia yang bertakwa? Nang kaji hana peugah-peugah droe tong. Hanjeuet tanyoe teuh huköm droe lôn nyoe ureuëng takwa. Lôn pulan, lôn pulen hanjeuet. Nyang jeuet pakriban? Lagée Nabi peugah. Orang takwa itu bukan kita yang menciptakan. Artinya bukan kita yang mengakui secara meunan-meunan. Kiban cit. Beurôh dalam pengakuan Nabi. Takwa tanyoe peue hana? Nabi geujaweueb. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, lôn na takwa peue hana?" Takwa ngon hana taeu bai Nabi. Kiban, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang takwa adalah orang yang setia dengan ilmu agama. Tanyoe hana mita alasan. "Man tafaqqahu fi dinillah." Terus-menerus kita selama berada dalam dunia, kita berusaha sekuat tenaga untuk memahami agama Allah. Kiban cara tapahami agama? Hana cara tapahami agama kecuali ngon teuabeuet. Pat nyang na majlis taklim jak. Bék neupeuboh droe neureuloh neuteungoh. Droe neureuloh, aneuk neureuloh, agama teugadôh. Udeb lam donya nyoe kon jak mita ceulaka. Udeb lam donya nyoe kon jak daftar droe jeuet keu asoe nuraka. Meunyoe hana teuabeuet bit-bit, Allah Taala akan murka kepada geutanyoe. I donya hana geu-eu teu uroe kiamat tanyoe jeuet keu asoe nuraka. Nauzubillah min dzalik. Nabi neukheun, "Man tafaqqahu fi dinillah." Siapa yang setia dengan agama Allah, siapa yang mau berusaha sekuat tenaga, tawakaf harta, tawakaf umu, tapakék peue nyang na, hanya untuk memahami agama Allah. Na aneuk tajak jok agama, na aneuk tapeurunoe agama, droe tameurunoe, keuluwarga tapeurunoe, mandum tameurunoe. Nan teupeue balasan Allah? Nabi neujaweueb, "Kafallahu ma ahammahu." Keuluh keusahmu dalam tanggong jawab Allah. Ureuëng jak beuet, ureuëng mita iéleumé, baik majlis taklim, udeb tanyoe geupeumudah lé Allah. Andai kata na masalah, tanyoe han teubebani sampai trok bak tingkat reuloh ibadat teuh. Nyan nyang penting. Ma raseuki tanyoe bagi. Neujaweueb lé Rasulullah, raseuki ureuëng jak beuet, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ureuëng jak beuet, pasti raseuki geuhnyan geupeumudah cara lé Allah. Han kupatéh lôn nyan Nabi ya. Meunyoe han patéh, ureuëng nyoe nyang pat seubahagian na saksi. Putra saksi, saksi keujadian bunoe kon. Aneuk miet lôn nyang na i dayah, aneuk Rohul Budi nyan. Lôn yakin, hana meuturi deungon salah sidroe syedara geutanyoe bunoe nyang na meurumpok ngon lôn watée bak rumoh khanduri. Watée bak rumoh khanduri, ka seuleusai tapajoh khanduri bacut sapo, na trok jamé sidroe, neutamong u dalam, neujak peutrok amanah. Neucok amplop saboh neujok, kon keu lôn. Peue geukheun? Abiya, reuncana meuneujak keudeh, reuncana meulôn kon neujak u dayah, kamoe meuneujak u dayah. Tapi karena bak kamoe pareksa-pareksa, hai peue bak meungieng-ngieng HP, meukalon beurita bak HP nyang bahwa Abiya malam nyoe na inoe. Ka keuh hana jadeh kamoe jak keudeh u Jeunieb, sabab droeneuh inoe, adak kamoe jak hana meurumpok deungon droeneuh. Meu'ah Abiya beurayeuk nyoe ka tameurumpok inoe bak jalan. Putra na pakat lôn. Neucok amplop saboh lôn jok. Abiya, nyoe pat titipan. Amanah beu. Amanah kamoe bacut sapo, nyoe Abiya lôn jok bak droeneuh, neupuwoe keudeh keu awak nyoe i dayah. Lôn kalon. Lôn buka amplop lôn ngieng. Bék salah. Jawaban jih peue? "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah memberi rezeki kepada penuntut ilmu itu, mereka tidak pernah mencarinya. Hana imita péng awak nyoe, meucuri dan ureuëng jok nyoe. Ureuëng nyang titip ata nyan bunoe bak lôn, hamba Allah umat Nabi Muhammad nyang titip, tameudoa beubeureukat rezeki geuh nyan, beumudah urusan geuh, bak geumita rezeki bék na halangan sapeue, beuhaleue rezeki nyang neumita-mita nyan. Dan meunan cit keu geutanyoe, geucok ata nyan lé geumita geujak jok bak lôn geupuwoe keudeh u dayah. Lumayan, ka han le 'et siuroe adak han sép bacut. Lôn jok meuseuka awak nyoe, insya Allah jajan na untuk siuroe dan bak dapu untuk siuroe sép. Leubeh kureueng daerah 7 juta ataupun 6 juta lah peureulée péng siuroe. Na imita péng awak nyan, hana ék-ék beuet keudroe dayah. Ék beuet seumayang jamaah na. Hai aturan nyang na lam dayah, nyan pih aturan ramé-ramé. Nyang gura aturan agama nyang beurlaku lam pesantren. Seumayang jamaah lima watée dayah. Meuseulaweuet beukeurah dayah, dayah lam gampông tawé-wé keudroe teuh. Tapeugah lé geutanyoe, asoe syeuruga cit. Awak nyoe kon hanjeuet tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Layakkah kita ini menjadi orang yang bertakwa? Sudahkah kita bertakwa kepada Allah? Tanyoe tapeugah droe beriman. Benarkah kita ini orang beriman? Kalau kita benar beriman, "Innamal mu'minuna ikhwah," kata Allah. Sesama orang beriman kalian bersaudara. Tapi sampai ngon malam nyoe tanyoe mantong tameukab habéh keudroe-droe. Hana beutôi ureuëng nyoe, hana beutôi ureuëng jih, ka takoh syedara ngon po nyoe, ka takoh syedara ngon po jih. Maséng-maséng tanyoe ka udeb keudroe teuh. Pat nilai iman geutanyoe? Tanyoe tapeugah droe ureuëng beriman. Seberapa banyak hari ini kita bersalawat kepada Baginda Muhammad? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kalau kamu benar beriman, tunjukkan keimananmu melalui engkau bersalawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari bunoe beungoh sampai saat nyoe seupôt, padum goe na tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang tabeudôh tameuseulaweuet ramé-ramé nyang keu malam nyoe. Na geupimpin lé gurée geutanyoe. Memang mangat Teungku meunyoe udeb tajalani agama. Tanyoe bersalawatan ramé-ramé. Tabaca, "Ya Nabi, salam alaika." Alangkah tenangnya jiwa geutanyoe. Barô siat tameuseulaweuet na keuteunangan. Óh lheueh nyan siat tapeutimang aneuk yatim nyoe geubri keuteunangan lé Allah. Dan lôn-lôn kalon malam nyoe. Nyoe sithon, lam sithon di gampông nyoe, padum goe na santonan yatim? Neujaweueb beujujur. Padum goe kah? Hana peue-peue, han geudeuet lé keuchik. Han geudeuet lé gum, lam sithon padum goe? Hana. Berarti seulama nanggroe nyoe ikeubah lé Jepang malam nyoe phon kah? Pan teupeu abéh ya. Seulama nanggroe nyoe ikeubah lé Jepang. Tha, yakin ku malam nyoe phon. Nyo keuh? Uroe raya tan, puasa han, sapeue tan. Pan teupeu abéh ya. Watée lôn meu'ah desya ngon awak nyoe bunoe, na nyang han jeuet cok amplop, ipike aneuk bom dalam. Lôn kalon deungon mata ulée lôn. Nyan keuh nyan ya, meuri meulaén lôn bunoe bacut. Mereka menatap, mereka punya rasa malu. Pakon ya Allah baru malam nyoe lôn nyoe geuteupeue lé syara lôn na i donya. Nyan perasaan awaknyan. Mereka punya hati tapi tak tahu masih bagaimana berbicara. Mereka punya perasaan tapi mereka belum bisa mengungkapkannya. Tapi awaknyoe akan direkam kehidupan geutanyoe. Ipat saboh lauta ai. Hari ini mereka tak punya apa-apa. Neupreh syara meutuwah, 30 thon ukeue, merekalah yang akan memimpin di Peudawa nyoe. Di antara pimpinan di Peudawa, mereka. Lam kawan aneuk agam-agam nyan na nyang jeuet keu camat, ingat. Na DPR, na keuchik, na teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, nyan aneuk muda-muda nyan bunoe. 30 thon ukeue, 40 thon ukeue, tanyoe maté, awaknyan nyang berkuasa. Setiap manusia ada masanya, setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe tanyoe nyang reman lam donya nyoe, dua uroe teuk tanyoe maté teuh. Taéh u lampôh jeurat, awaknyan nyang wét-wét inoe lam donya nyoe. Bagaimana desa Meulasah Krueng ke depan? Bagaimana mereka kita didik sekarang? Kan meucéh awaknyoe mantong nunggu, mandum. Reuloh geutanyoe karena reuloh para pendahulu. Kita telah gagal mendakwahkan dakwah Rasulullah dalam kehidupan. Kepala keluarga telah gagal menyampaikan agama Rasulullah kepada keluarganya. Akhirnya keluarga geuhnyan udeb meunan-meunan. Jeuet bacut-bacut taho ju ngon agama Allah. Bahkan meupeureumeun that. Nabi uroe malam geuseumeubeuet. Tanyoe meusimalam hana tem jak beuet. Kiban tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Pike sigoe treuk ilée bang. Bék gara-gara geutanyoe geuklik Rasulullah. Hari ini kita membawa penderitaan bagi Rasulullah. Sehingga uroe kiamat tahôi Nabi talakée syafaat. Rasulullah tidak pernah dendam, tapi Rasulullah bersedih. Meunyoe beutôi tapeugét maulid Nabi malam nyoe, bék lé tapeuklik Rasulullah. Bék lé tatiek-tiek boh aneuk geuh. Bék lé tapeuhina keluarga Rasulullah. Siapa keluarga Nabi, saudara Nabi? "Ainama takunul fuqara fa inni akhi," kata Rasulullah. Di mana pun para kaum fakir miskin berada, akulah saudaranya. Pakon geutanyoe meunan-meunan ngon ureuëng gasien? Bék lé. Hana hayeue udeb nyoe. Beurangkaban jeuet kaya, teutanyoe hai tabloe udeb. Hai tatôb droe bak keumatian. Kalau kematian telah di depan mata, sehebat apapun engkau, pasti akan masuk dalam alam barzakh. Bakiban keuhadapan geutanyoe, kiban hi tanyoe trok lam alam barzakh. Raqib dan Atid ka lheueh geucatat, Mungkar dan Nakir telah mempersiapkan azab nyang geuyue lé Allah Taala. Sudah cukupkah udeb tanyoe lagée nyoe? Kon meunoe teungku udeb lam donya nyoe, udeb lam donya nyoe cuman pura-pura. Udeb lam donya nyoe cuma sebatas. Siat sagai. Tidak ada kehebatan bagi geutanyoe. Malam nyoe geupeugasien lé Allah Taala teungoh beungoh payah tateundeuk lom. Uroe nyoe gob iéh lam rumoh tireh, itanyoe tapura-pura hana eu. Takalon ureuëng gasien geuéh ateueh tanoh, itanyoe biasa mantong. Tapeukheun lom, "Naudzubillah min dzalik, bak irasa gasien meunan di aneuk lôn, lé keuluwarga lôn." Hai, malam nyoe geupeutok, geupeuhu apui lam rumoh tanyoe lé Allah. Teungoh beungoh tanyoe payah éh lam tenda nan teubeuh. Hidup ini adil. Allah tahu dengan sikap geutanyoe. Maka hati-hati. Beugöt sikap teupeugöt. Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Meunyoe peureulée jeuet keu ureuëng takwa, payah jak beuet. Meunyoe han tatem jak beuet, hana jeuet keu buet. Meunyoe beutôi geutanyoe tacinta Rasulullah, maka cintailah apa yang dicinta oleh Rasulullah. Nabi paling mencintai ilmu agama. Nabi paling benci terhadap kezaliman yang ada. Apa itu kezaliman? Zalim meunyoe dalam bahasa Arab zalim, lam bahasa Aceh seupôt. Kegelapan, kegelapan itu di mana? Ada di dunia. Dunia ini Allah Taala ciptakan dengan kegelapan. Cahayanya cuma satu, itulah ilmu agama. Bagi ureuëng nyang hana ilmu agama, maka hidupnya selalu saja dalam kegelapan. Rasulullah, pakon sahabat-sahabat Nabi hana geuplueng-plueng? Ha, ka tawoe bak thon. Pakon sahabat Rasulullah hana geuplueng? Artinya hana pernah menyerah. Hana geuteubiet daripada agama. Lé ureuëng geutanyoe teuka deuk-deuk droe na nyang peubloe agama. Demi harta rela menjualkan agama. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Demi harta, demi keluarga, demi pangkat, demi jabatan, demi kemewahan dunia, mereka berani meninggalkan Allah, yakni berpaling daripada agamanya. Allah geumeujanji, i donya udeb gata seungsara, "Fa ulaika humul khasirun." Uroe kiamat kah jeuet keu asoe nuraka, geupeugah lé Allah. Nauzubillah min dzalik. Para sahabat hana, sahabat Nabi tenang walaupun dalam keadaan beurangkaban. Dudoe treun Jibril geujak peugah, "Muhammad, sampaikan." Ha, nyoe karab tacok keusimpulan, nyoe jeuem ka poh 11. "Muhammad, sampaikan pada keluargamu dan para sahabatmu." Allah Taala neupeugah bak lôn, neuyue peugah bak droeneuh. Kalau seandainya awak nyoe hana aman diibadat dalam dunia nyoe, alasan karena terancam, tidak bisa berubudiyah dengan sempurna karena dalam ancaman. Hari ini Allah telah memberi jawaban, wahai Muhammad. Apa itu jawaban? "Ya ibadallah, inni ardi fa inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Allah telah menjawab keluh kesah daripada umat gata Muhammad. Peue jawaban Allah? Peue nyang neujaweueb lé Allah? "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Kalau memang mereka benar-benar beriman, na neuteupeue makna iman, geutanyoe han akan berpaling, tidak ada keraguan apapun, siap bagaimanapun, adak ban barangkaban sakét, barangkaban hék, barangkaban susah, barangkaban nyoe, barangkaban jéh, tanyoe teutap lagée Allah Taala peugah, nyan iman nyang benar. Allah neupeugah bak ureuëng-ureuëng nyang beriman, kalau mereka benar beriman kepada Allah, tanya kembali, wahai Muhammad, kalau mereka benar beriman kepada Allah, beriman kepadamu, beriman kepada para malaikat, beriman kepada Al-Quran, beriman dengan hari kiamat, beriman dengan apa saja yang ada pada hari kiamat, di situ ada syurga, di situ ada neraka, di situ ada titian siratal mustaqim, di situ ada mizan, di situ ada hisab, di situ ada syafaat, dan bermacam-macam lain, hai Muhammad. Ureuëng nyang peugah patéh kiamat, tapi gobnyan mantong geupeubuet desya, kamu itu pembohong. Ureuëng patéh na neuraka han lé geupeubuet desya. Ureuëng patéh na syeuruga han geutem pre bak ibadat keupada Allah Taala. Nyan teungku nilai, alamat. Kamu percaya ada neraka ataupun tidak? Lôn kupatéh na neuraka. Meunyoe neupatéh na neuraka, pakon mantong neupeubuet desya? Maka meunyoe mantong tapeubuet desya secara sengaja, kita ini pembohong. Bék lé roh tanyoe, atret keudeh. Taubat kepada Allah. Allah memberi gambaran, Allah memberi jawaban. "Inna ardi wasi'atun." Meunyoe memang di Mekah hana lé keudamaian, silahkan keluar daripada negeri Mekah. Ada negeri yang sangat besar, yang lebih luas, yang lebih indah, lebih damai. Namanya Madinah, wahai Muhammad. Yasrib. Fa iyaya fa'budun. Katakan kepada mereka, tidak ada cerita, tidak ada istilah, tidak ada alasan untuk mereka meninggalkan salat lima waktu. Lôn garéh tiga treuk. Nyan ban phét udeb sahabat, hana duek phét geutanyoe. Tapi Allah hana geumeudamé masalah seumayang. Muhammad, peugah bak awak nyoe, meunyoe beutôi jimeuiman, bék disayang keu harta. Meunyoe beutôi jimeuiman deungon agama Allah, meunyoe beutôi jipatéh, lagée nyang ka gata peugah Muhammad, silahkan mereka keluar daripada kota Madinah. Silahkan mereka keluar daripada kota Mekah. Tujulah kota Madinah. Pajan kamoe beurangkat? Eunteuk malam, neupeugah lé Jibril. Lebih cepat, lebih baik, biar lebih selamat. Peue tujuan ureuëng nyoe geuhijrah? Apa urusannya ureuëng nyan geuhijrah? Peue ureuëng nyan hana keuluwarga di gampông? Abu Bakar, rab siteungoh nanggroe Mekah, nyan tanoh Abu Bakar cupo. Nyang kaya di nanggroe Mekah, nyang meugah bak watée nyan, meunyoe nyang inong Khadijah, nyang agam salah satunya Abu Bakar. Siteuntang mata tanoh Abu Bakar. Abu Bakar saudagar kaya. Abu Bakar nyoe ureuëng kaya. Gobnyan konglomerat. Apa yang terjadi setelah hijrah? Abu Bakar geubeurangkat ngon Rasulullah, ubena harta geukeubah inan gampông. Kacok harta keu awak kah, ilôn agama sagai peureulée. Nyan kheun Abu Bakar. Saidina Umar geukeubah keuluwarga, rela mengorbankan keuluwarga, harta warisan nyang ka hék geumita, harta keukayaan gobnyan geukeubah di Meukah, tapi demi agama, demi Islam, demi Rasulullah, demi untuk akhirat, siap geukeubah beurangkapeue asai beuseulamat singoh uroe kiamat. Na tanyoe lagée nyan akai teuh. Hai, tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapeugah sayang keu Nabi, tapeugah tapatéh Allah, tapeugah tanyoe akan maté, tapeugah na bangkét uroe kiamat. Peue teuma na tapeubuet keu agama nyoe? Bék ôk masalah ka takeubah agama Allah. Nyang keujeuet hana seumudahnya kita mendapatkan kehormatan dalam dunia nyoe. Maka oleh karenanya, berbicara masalah agama, berbicara masalah keyakinan, hana peugah-peugah hék ngu. Meunyoe tanyoe peugah droe ureuëng beriman, hana peugah hék, hana peugah hana, adak hana mita. Ureuëng nyan keuluwarga nyang gohlom beriman geukeubah. Aneuëk cék, aneuëk manyak mantong mirah geutingkue. Teungoh malam lam angén bôn geubeurangkat. Uroe wajak sabe-sabe, malam geuéh lam lungkiek batée. 17 uroe 17 malam, barô trok u kota Madinah. Kota Madinah sebenarnya adalah kota titipan. Geupeuseulamat lé Allah Taala. Barô jih dalam sejarah, jauh sebelum Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia, ada seorang raja yang punya kerajaan besar, punya kerajaan besar, punya bala tentara yang kuat, dan bahkan beliau, raja itu sangat dominan di Jazirah Arab. Beliau salah satu penguasa. Raja rayeuk gobnyan. Artinya wilayah-wilayah laén tunduk bayeue pajak keu raja nyoe. Raja pat? Nang raja nanggroe Yaman. Soe nan keu raja nyan? Meunyoe nama gobnyan dalam catatan sejarah, beliau bernama Tubba. Tubba, ngon toa rayeuk, double ba, Tubba. Tubba itu adalah raja yang berkuasa di Yaman. Di saat beliau masih ada, beliau menguasai Jazirah Arab, Yamanlah salah satu negara yang terkuat, negara kuat yang ada di Jazirah Arab. Pernah bak saboh uroe, lheueh kejadian peperangan, lheueh kejadian terjadi perampasan kota Mekah dan Madinah. Lé Raja Tubba, gobnyan tetap geuangkat keluarga geuh untuk menjadi orang yang kaki tangannya. Beliau menitipkan anaknya, salah satu anaknya di nanggroe Madinah. Tetapi entah kenapa, dan dari awai memang ka lagée nyan, na ureuëng nyang kureueng seunang kepada aneuëk Raja Tubba. Beliau adalah raja pembantu yang ada di Madinah, darah dagingnya Raja Tubba. Na ureuëng nyang brok akai, tiba-tiba diculik Raja Tubba, aneuëk Raja Tubba dibunuh tanpa ada jelas alamat di mana jasadnya. Lheueh meuninggai hana meuho jenazah. Beungéh Tubba. Beungéh that Raja Tubba. Akhirnya dia memberikan isyarat, dipeusapat ubena harta, bumi hanguskan Madinah. Yasrib, jangan tinggalkan siapa saja. Ateueh nama nyang meunyawöng di nanggroe Yasrib, bék na kukalon na nyang udeb. Hilangkan. Karena sakét até, nyang gohlom tamong Islam. Artinya Raja Tubba nyoe, gobnyan gohlom meureumpok ngon Rasulullah, Rasulullah gohlom lahé. Ha, nyan kejadian jameun. Akhirnya, óh watée kejadian Raja Tubba ka geucok keusimpulan keuneuk peuhangoh Madinah, teuntara-teuntara ka siap, datanglah salah seorang yang sangat bijak. Beliau itu adalah orang yang mengamalkan, yang mengikuti agama Nabi Allah Ibrahim. Karena watée nyan bebas, barangkasoe jeuet. Peue teuma geujak peugah lé gobnyan, lé ulama besar nyan, geujak sah bak Raja Tubba. Tubba, lôn nyoe peunaseuhat droeneuh. Lôn khabarkan bak droeneuh, wahai Tubba. Lôn mohon, jangan engkau hancurkan Madinah. Meunyoe droeneuh neupeugadôh nanggroe Madinah, meunyoe droeneuh neuratakan kota Madinah nyan kota Yasrib, kita kali ini tidak akan pernah mendapatkan kemenangan. Teukeujot na. Kok bisa? Pakon han meunang deh? Kan ka lheueh tapeutalô Madinah nyan jameun. Peue teuma ka hebat that Madinah. Aneuëk lôn maté inan nan teupeue. Aneuëk lôn hana meupat manyét teuntang uroe nyoe nan teupeue droeneuh. Lôn teupeue. Man pakon droeneuh uroe nyoe hana bi prang, hana bi bumi hanguskan Yasrib? Geujaweueb lé ulama nyan. Meunan. Geupeuleumah dari catatan. Tahukah kamu, wahai Tuba, kalau hari ini kita mengambil kesimpulan menghancurkan Madinah, maka kita akan berhadapan langsung dengan Allah, Sang Pencipta dunia dan yang telah menciptakan kita di sini. Urusan, akhirnya dia nampak. Bagaimana nak peugah? Madinah itu adalah satu kota yang di kota itulah Muhammad akan hidup tenang untuk membawa risalah Nabi akhir zaman yang namanya adalah Muhammad. Meunyoe droeneuh neureuloh Madinah, berarti droeneuh berhadapan langsung dengan Allah. Karena Allah ka geupeupeugöt, ka neupeugöt kota Madinah nyoe untuk tempat hijrah Muhammad beserta para pengikutnya, dan kita tidak akan pernah menang menghadapi Allah. Nyan gohlom kejadian Mekah nyoe. Gohlom kejadian awak Raja Abrahah jak prang Ka'bah. Watée Abrahah dijak reuloh Ka'bah, soe nyang na seulamat? Ubena pasukan gajah, maté masak hana udeb. Raja Abrahah sendiri, dia tidak merasakan langsung panasnya bara api neraka, kerikil neraka yang dibawa oleh Ababil. Tapi maté Raja Abrahah karena radiasi panas yang ditimbulkan batée nyang keunong teuntra-teuntra jih. Ateueh jih sineuk hana geutiek lé Allah, hana geuyue tiek, pakon? Ngon irasa dub na phét sakét maté bacut-bacut. Meusidroe hana seulamat ureuëng lawan Allah, nang ka jeuet bék lé geutanyoe. Geutanyoe memang hana tapeugah meunan-meunan, tapi buet geutanyoe uroe nyoe teungoh talawan Allah. Geubalah lé Allah, talawan bacut-bacut, geubalah bacut-bacut cit. Akhirnya, meunyoe tanyoe tadeungoe, Rasulullah watée trok u Madinah neuéh bak rumoh Abu Ayyub. Abu Ayyub nyan peunduduk Madinah, tokoh Madinah. Abu Ayyub nyan soe? Abu Ayyub adalah salah seorang daripada aneuk lhée droe utusan, lhée droe ureuëng keupeurcayaan, salah satu Khawalid. Khawalid itu punya keturunan namanya Abu Ayyub. Óh watée Nabi trok u Madinah, mandum ureuëng meurupah-rupah untuk yue éh Nabi u rumoh. Tapi Rasulullah neujaweueb, "Lôn akan lôn éh bak teumpat ipiôh unta lôn." Tiba-tiba, unta Nabi, unta Rasulullah ijak dong ukeue rumoh Abu Ayyub. Dang-dang Nabi lheueh rumoh droeneuh di Madinah deungon cara gotong royong, Nabi neuéh bak rumoh Abu Ayyub. Abu Ayyub nyoe soe? Salah sidroe keuturonan nyang teurimong surat wasiat geutuléh lé Raja Tubba, "Kalau nanti Muhammad telah hadir ke kota Madinah, titip salamku kepadanya dan katakan pada Muhammad, aku akan beriman kepadanya." Sabab geutanyong lé Raja Tubba bak ulama nyoe, "Adakah kita akan bertemu dengan Muhammad?" Han. Pakon? Muhammad nyoe treb that mantong lahé deh. Geutanyoe han sép umu untuk tapreh Muhammad. Man pakiban? Untuk roh geutanyoe dalam ureuëng teurimong Muhammad, maka kita kirim surat, tajok surat meupeuneumoe dua lhée droe untuk tayue teurimong Muhammad bak ureuëng dudoe-dudoe. Gét, geukeubah surat nyoe bak lhée droe ureuëng. Salah sidroe nyan keuh Nek Tu Abu Ayyub. Rupanya unta nyoe ipiléh salah sidroe keuturonan nyang teurimong surat Raja Tubba. Watée neubaca surat nyan, peue teuma meutuléh inan, "Kalau seandainya Muhammad telah hadir ke Madinah, kapan dia hadir, kapan beliau datang, titip salamku kepadanya, katakan kepada Muhammad, aku beriman kepadanya." Akhirnya Rasulullah, walaupun hana meurumpok, Tubba ka awai meuninggai, Nabi mendoakan Raja Tubba. Nyan ban teungku cinta ureuëng jameun. Nang keujeuet Madinah nyoe hayeue that. Sampai dengan uroe nyoe Madinah itu menjadi kota terindah dan kota terkaya di antara yang kaya-kaya. Mai tanyoe uroe nyoe paki sembahyang nyan teungku, ureuëng nyan geuteubiet geujak peuseulamat seumayang. Na rayeuk bah seumayang, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, jadikan daku orang yang mau melakukan salat. Neujadi, neupeujeuet aneuk lôn, ya Allah. Jadikan anak keturunanku orang yang melakukan salat perintah-Mu, ya Allah. Jadikan kami dan keluarga kami orang yang Engkau terima doa, ya Allah. Nabi Ibrahim seorang nabi, beliau sendiri mendoakan beuék geuseumbahyang. Nang ka jeuet seumbahyang nyan peue geukheun lé Allah. Pakon Nabi Ibrahim geumeudoa? "Inna salata lakabiratun." Sembahyang adalah perkara yang sangat besar. Meusoe-soe teungku ureuëng ék peubuet seumayang. Soe nyang ék peubuet seumayang? Yang mengakui Allah yang Maha Besar, dialah yang bisa melakukan sembahyang. Sembahyang nyan na cerita pri? Hana. Ureuëng hana seumayang bagi? Wallahu alam. Ureuëng nyang ka geupeugah hana wajéb seumayang bagi? Berarti gobnyan ka geulawan langsung Rasulullah, geulawan Allah. Nabi Muhammad nyang teurimong seumayang. Nabi Muhammad, na ureuëng nyang leubeh raya pangkat daripada Nabi Muhammad? Nabi 24 jeuem geuseumayang. Pakon na umat Nabi Muhammad ipeugah hana payah seumayang? Nyoe hireuen teungku. Berarti ka ateueh pangkat Nabi Muhammad. Na geutreun Jibril sang lawét nyoe. Deungon soe geumeureumpok? Ka itu ujeuen, eh? Ka abéh watée. Ha, nyoe ka abéh watée. Allah Taala ka geuseutôt ka abéh watée. Ha, cuman nyoe karena kana pertanyaan, taci jaweueb ala kadar. Ha, berarti batas watée geubri keu geutanyoe lé Allah Taala. Ha, salah droe tabunoe tapeugah. Ha, peugah meusiat dong, ka siat, padahai ka teungoh 12. Ha, boh thèe ju ilée. Ha, thèe ju ilée nyoe ka abéh watée. Ka 2 jeuem hana geubri ujeuen lé Allah Taala, ka bunoe ka ineuk doh nyoe rayeuk laju ujeuen nyoe. Bèk na dong inong buleuen nyoe. Ha, ka bunoe ka idong-dong ipa nyang ka ramé-ramé, raya-raya itreun nyoe. Lagèe thèe ju. Ha. Pertanyaan yang pertama, Abiya, bagaimana cara menghitung zakat padi? Apakah per kali panen ataupun per tahun, dan berapa senih zakat? Iji padi nyang geumeu'ue lé ureuëng jameun, ji biasa meu'ue sithon sigoe. Meunyoe tameu'ue sithon dua goe, ka tapeusapat. Padum na jumlah nyang iteubiet nyang trok jakeuet boh mandum. Man padum boh seunéh taboh, meunurot seunéh nyang na dalam kalangan geutanyoe. Seunéh jih na seunéh fakir, na seunéh miskin, na hak amil, na hak ibnu sabil, na fi sabilillah, na hak mualaf, na hak gharim. Man geutanyoe kiban cara taboh meunurot seunéh nyang na bak geutanyoe. Meunyoe na hak utang, sama dengan tajok hak utang. Soe po utang, utang barangkapo jeuet. Nyang penting nyan, gobnyan berhak membayar utang. Ha, seunéh nyang tapeugöt, nyang pertama taseutôt seunéh lagèe nyang na lam Quran. Cuman lé geutanyoe meunyoe hana tareupot seunéh lam Quran, ka keuh tareubôh jakeuet meunurot seunéh nyang na dalam kalangan geutanyoe. Meunyoe na mualaf, tajok keu mualaf bacut, tajok keu fakir, tajok keu miskin, tajok keupada hak gharim dan lain sebagainya. Apakah yang pertanyaan yang kedua, apakah zakat padi bisa ditukar dengan uang? Adakah zakat padi itu bisa ditukar bayar dengan uang? Han. Padé geuyue boh padé, han jeuet boh péng. Pakon nyang geuyue boh in harta. Tidak diperintahkan menghargakan dengan uang. Meuseue contoh, na padé 6 naléh. Nyang sinaléh meunyoe tapeubloe meurumpok péng meuseue 100 ribèe. Tacok péng 600 ribèe geulantoe taboh padé 6 naléh keu jakeuet. Ék jeuet tajok péng laju keu jakeuet, tapeubloe padé lé geutanyoe, han jeuet dan han sah. Teutap payah boh padé. Oleh nyan, yang selanjutnya, nafakah yang lebih baik yaitu dua orang tua, anak yatim dan fakir miskin, dan ibnu sabil. Pertanyaannya, yang mana didahulukan apabila nafakah tidak mencukupi? Geutanyoe mak ngon yah teumantong na, aneuk gasien, aneuk yatim pih na i gampông, ureuëng gasien pih na, oleh nyan ibnu sabil, ureuëng nyang na dalam meurantau pih na. Geutanyoe péng teubatas, mak teuh hana péng, yah teuh hana péng, aneuk yatim na, dan ureuëng gasien pih na. Nyan nyang teuh tadahulukan, teutap geuyue dahulukan ilée keudua orang tua, mak dan yah ilée. Lheueh mak dan yah meunyoe na leubeh keu soe tajok, nyan antara aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Meunyoe ureuëng fakir, gobnyan ka rayeuk geuh. Meunyoe aneuk yatim mantong manyak, nyan lé geutanyoe leubeh gét tadahulukan ilée nyang leubeh rayeuk membutuhkan. Aneuk yatim peureulée, ka tabagi keu jih bacut. Teutapi meunyoe berhadapan mantong na mak mantong na yah, meunyoe mak ngon yah gasien, nyan geuyue jok keupada mak dan yah ilée, meunyoe leubeh baru tajok keu ureuëng laén. Sebab hak orang tua lebih besar daripada yang lain. Yang selanjutnya, Abiya, kiban sebenarnya kunci hidup sukses dunia dan akhirat? Nyang ka lheueh na jawaban bunoe, dudoe pertanyaan. Ha, kan ka lheueh tajaweueb bunoe. Meunyoe peureulée sukses dunia dan akhirat, nyang toh nyang geukheun ureuëng sukses dunia akhirat? Ureuëng nyang gét iman, nyang na geuibadat. Nyang sukses nyan nyang toh, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Orang yang sukses adalah orang yang bebas nanti pada hari kiamat di neraka. Siapa manusia yang bebas daripada neraka? Manusia yang tak punya dosa, tidak punya kejahatan di dunia. Berarti, ureuëng nyang tem ibadat jiôh ngon maksiat lam dunia, di dunia gobnyan bahagia, uroe kiamat gobnyan jeuet keu asoe syeuruga. Yang selanjutnya, kadar batasan wajib dalam menuntut ilmu, baik itu ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu tasawuf, akan terlepas daripada ilmu fardhu ain. Dubna treb tajak beuet ngat geukira tanyoe ureuëng ka lepas ilmu fardhu ain. Meunyoe nyan tanyong hana meujaeng glah. Hana meujaeng glah, meunyoe mantong tameuupat sabe-sabe payah jak beuet. Ileumèe tasawuf, ileumèe geupeuhareuem riba, hareuem namimah, tidak boleh dengki, iri hati dan lain sebagainya. Hanjeuet teukabô, hanjeuet ria, hanjeuet ujub. Meunyoe mantong na peunyakét até, berarti tanyoe gohlom sép ileumèe. Meunyoe mantong ibadat di tanyoe nyoe-nyoe kon, mantong galak teuka ata hareuem nyang geularang lé Allah, berarti ileumèe tanyoe gohlom paih, nyan payah beuet teutabé. Pajan ilée piôh jak beuet, hatta ya'tiyakal yakin. Pajan ya'tiyakal yakin? Maté. Seumbahyang ibadat sabe-sabe, peuseulamat ibadat sabe geuyue. Bèk rôh tanyoe ureuëng reuloh ibadat. Kiban cara teuma tanyoe, beuna tajak beuet sabe. Man pajan piôh, maté sigoe piôh. Hana piôh-piôh jak beuet teungku. Meunyoe na ureuëng geukheun, lôn ka lheueh kuak beuet nyoe lawét nyoe hana kuak beuet lé. Lôn ka lheueh kuak beuet dayah, peue kuak jak lom majelis taklim. Nyan meunyoe meunan geupeugah, cok tah keu ureuëng jaweueb, ya intat lom dayah, berarti nyan hana geubeuet lôn. Meunyoe ureuëng na jak beuet han jak marit meunan. Hana geutudub dub na lé pahala jak beuet. Ha, han glah. Yang terakhir, sucikah pakaian yang dicuci dengan mesin cuci tanpa bilas syarak? Ah, meunyoe hana lagée aturan syarak, hana. Ka lheueh geutuléh lé empat, tanpa bilas syarak. Hanjeuet. Amphon sapa ju inan, ié aneuk miet, pempôh ma, pempôh aneuk meusigoe ju keunan lam mesin nyan. Ha, culok ju keunan meulawok-lawok, inan memang ka iteubiet ié ka gleh ka putéh, ka mubée ka lagak, ka mangat bée. Meunyoe hana tapeutuju, hanjeuet. Peugleh hinto sikat jeuet, tapi tuju harus dengan cara yang bersih secara syarak. Meunyoe andai kata tapeutamong keunan dalam mesin secara syarak bagi, na aturan droe. Tatu'oh keudroe di tanyoe. Meunyoe tanyong bak lôn kiban cara peusuci ngon mesin suci, ilôn mantong uroe nyoe cupo mantong kuteumeuhah ngon jaroe. Hana kutu'oh droe mesin suci nyan. Teukeudi meunyoe na mesin cuci bi lé ureuëng hana kutupat pat peudeh. Lakée meu'ah. Ha, nyang seucara syarak nyan, tanyoe nyang peureulée peusuci harus tameungerti cara peusuci seucara syarak. Nyan baru boleh. Meninggalkan kemajuan hana geuyue bak geutanyoe, nyan rahmat Allah. Tetapi mintalah ilmu yang bisa mengarahkan untuk sahnya ibadat geutanyoe. Assalamualaikum, Abiya. Saya ingin bertanya hukum seorang ayah yang tak memberi nafkah kepada anaknya karena sudah menikah dengan wanita lain. Nyoe tho menikah aneuk peue yah? Yah. Na yah ka geumeukawen laén, aneuk i rumoh deuk-deuk droe. Ék desya keu yah nyan sabab ka geupeurtimang ma muda. Desya. Ha, na ureuëng saboh iku lam sagoe jih, wiraya, desya, desya beutina keujadian inoe. Desya, nyoe jipo desya. Ha, desya. Ha, rayeuk salah. Ha, yah nyang ka geutiek-tiek boh aneuk hana geubi nafakah. Ha, ka nyang ka geumeulai kana ma muda ataupun kana aneuk laén. Ha, manök ju nyang aneuk sawét. Payah timoh ini muboh ju. Hana mupo-po, nyan dosa rayeuk. Singoh uroe kiamat tanggung jaweueb ngon Allah Taala besar. Orang yang tak peduli terhadap keluarga, maka orang itu sebaik apapun ibadah yang dia lakukan, tetap kesalahannya nanti berhadapan dengan neraka. Ha, bék roh tanyoe. Selanjutnya, kiban seandainya Abiya, assalamualaikum Abiya, waalaikumsalam. Kiban seandainya mahar tanyoe ureueng inong geumé lé linto ngon péng sabé. Oh, bèk kacau nyan. Ka lakèe padé-padé soh mantong. Jeulamé dari péng sabé, hanjeuet. Man ka ibayeue bagi bèk neucok. Kok jai mé. Beujai that hanjeuet cok, pakon péng sabé hana po. Tidak boleh memiliki uang haram. Uang haram itu tak ada yang empunya, tidak sah memiliki. Seorang calon suami, seorang suami membawa mahar daripada uang haram. Ibeudôh lakoe, itungkét toko meuh, icok meuh lam beurangkah gob. Ijak mé keu jeulamé tanyoe ék sah. Han sah. Ata icue, awak sabé geuyan cit. Man kiban cara Abiya meunyoe ka imé, meunyoe nyoe ata tok dari péng sabé, ka imé, neucok baju. Man jeuet neupakèk han, man ngat jeuet kupakèk meunyoe kiban cara Abiya, neucok meuh droeneuh hai Teungku dara barô, neujak mé bak Baitul Mal, neupeugah, "Hai Pak, nyoe jeulamé lôn, man keupeue neumé keunoe, lakoe lôn rupa jih imeukat sabé." Meunyoe han kutueng jeulamé nyoe laén pih tan, man pakiban, nyoe jeulamé nyoe, Pak, ka kubi keu droeneuh, neubi keu lôn beu. Sabab cara peusuci mesti dengan negara. Uang haram tidak boleh dimiliki oleh orang lain, yang sah miliki itu Baitul Mal. Ha, hana po, bèk. Ha, bèk ai, malèe teuh nyoe, ka beutôi deungoe nyoe ka keujadian. Buet tapeuleumah gaya ngon ata hana. Dudoe ka ata, ka hana si meunoe teuh. Meunyoe imé jeulamé ngon péng sabé jak bloe meuh, 20 manyang péng sabé, ka lakèe mita sim teuh. Ataupun lakèe aneuk kubi sim sineuk ka jeuet. Ha, hana meucih that jih jeulamé nyan. Yang selanjutnya, assalamualaikum. Ha, Teungku, waalaikumsalam. Saya ingin bertanya bagaimana cara meningkatkan keimanan kita yang naik turun. Nikah baik dulu. Artinya cara meningkatkan iman itu dengan ibadah, dengan ilmu yang kuat. Teruslah mencari ilmu tauhid. Mita ileumèe beuna ibadat, mita ileumèe beuna ibadat, ileumèe tamita ibadat, tamita, kemudian tajaga ibadat nyan, insya Allah iman tanyoe akan göt. Memang iman nyan itreun-treun jih. Na ureueng peugah iman nyan lagèe-lagèe thot nyang ék treun ibadat, tetapi ék treun ibadat tergantung dengan nilai iman nyang na bak geutanyoe. Abiya, tolong jelaskan bagaimana cara kita bisa berlapang dada untuk menerima takdir Allah. Seringlah membaca. Karena kita ingin menyalahkan Allah tak mungkin. Qada dan takdir itu pasti berlaku dalam kehidupan. Ha, peugah meunan, karena Allah Taala ka lheueh peugah, takdir nyan berlaku, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Kita tidak bisa lari daripada kenyataan. Kita tidak boleh mengelak daripada takdir Allah. Cuman ngon ék tateurimong takdir nyan bagi, pasrah ilèe phôn. Pakon tapasrah, mai tanyoe mai tapasrah bagi, maka di situ ada nilai kekurangan iman teuh. Allah Taala neupeugah, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Kalau kamu beriman, bertawakallah kepada Allah. Artinya serah bak Allah Taala. Ngat glah pikiran geutanyoe. Ngat glah cobaan nyang na bak geutanyoe. Sering-sering membaca, "Allahumma la mani', Allahumma la mani'a lima a'taita." Ya Allah, lôn han ék kutulak, han ék soe bri nyang Droeneuh yue, ya Allah. "Wala mu'tiya lima mana'ta." Meunyoe ka neutham lé Droeneuh, hana soe keuneuk bi, ya Allah. "Wala radda lima qadaita." Tak ada seorang pun yang bisa mengelak daripada keputusan-Mu, ya Allah. Nyoe ka neubri keu lôn, neubri keu lôn, beu ék lôn saba. Dan cobaan dalam udeb nyoe biasa, Teungku. Sabab meunyoe teukeudi han tatueng cobaan udeb, berarti tanyoe han tatem udeb lam donya. Yang namanya dunia ini penuh dengan cobaan. Tidak ada cobaan, tidak ada kehidupan. Antara nikmat dan cobaan itu sebenarnya datang secara beriringan. Dalam nikmat na cobaan, dalam cobaan na nikmat. Ya, bersabarlah. Ada han ék tasaba-saba. Innallaha ma'as sabirin. Nyang peugah tanyoe rayeuk cobaan, han ék kutheun dong lé, dubnoe salah, dubnoe cobaan dong han ék kutheun. Nyan nyang peugah han ék theun Teungku, kon peue laén. Saba geutanyoe ka ubit, buloe geutanyoe ka ék glah. Ka meutamah buloe sehingga ka di raseuki. Oleh nyan ka meutamah beureuwaté, keuneuk han ék tasaba. Meunyoe hana tasaba, ho taneuk jak. Tajak protes di ateueh teukeudi Allah Taala, hana mungken. Tateurimong ju. Nyang bi, nyang han bi teurimong nyan nafsu. Maka perbanyaklah membaca istighfar, perbanyaklah membaca salawat, perbanyakkan membaca Al-Quran, dan perbanyakkan amalan-amalan yang bersifatnya kebaikan untuk tapeutuwoe droe geutanyoe bak nyang neucuba lé Allah. Man peue takheun watée keunong cubaan? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Ya Allah, nyoe ka neubi cobaan keu lôn, ka lôn teurimong, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ajirna fi musibatina. Ya Allah, lepaskan kami daripada cobaan ini. Wa aqibna khairan minha. Berikan yang lebih baik daripada ini, ya Allah. Nyan doa óh watée tanyoe na musibah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Ureueng inong nyang meuninggai, kiban huköm bagi harta nyang beunar? Peue na hak wali ureueng inong, kiban huköm bagi harta nyan? Na maté ureueng inong, ureueng inong nyang meuninggai. Nyang meuninggai mak. Nyang putra lé, ureueng inong meuninggai. Ka meuninggai. Kiban lom? Kiban huköm bagi harta nyang beuna? Soe bagi ureueng meuninggai? Hana lé nyan. Peue na hak wali ureueng inong? Peue na hak wali ureueng inong kiban? Ureueng inong kon wali. Nyang meunoe ju, nyoe peutanyaan balot-balot, keuneuk tanyong hana geutanyoe, hana geujak, hana kubi mi, ko hana mupu. Eh? Meuninggai ureueng inong, mak meusti meuninggai, ataupun meuninggai peurumoh. Sidroe ureueng inong ka meuninggai, tinggai lakoe geuh. Na tinggai aneuk, tinggai nyoe, tinggai jih, hai keuluwarga geuh. Nyan soe-soe cok pusaka. Meunyoe ureueng inong nyan na geukeubah harta, maka yang mengambil harta warisan daripada peninggalannya orang yang berhak menerima. Nyang toh nyang berhak menerima, meunyoe meuninggai sidroe peurumoh, geukeubah sidroe lakoe, lé ureueng inong nyan ngon lakoe hana aneuk. Nyan hak lakoe daripada harta khusus dari ureueng inong siteungoh untuk lakoe. Nyang laén keu soe? Nyang laén barô icok lé wali geuh. Oh, meunyoe na mak, cok keu mak, geubeuôk, cok keu yah. Ha, soe-soe nyang tinggai lah. Man padub geucok, taeu lé soe-soe tinggai. Nyang jeulaih, ureueng inong óh watée meuninggai, gobnyan na geukeubah harta, harta gobnyan juga punya ada orang yang mengambil warisan. Meunyoe maté teujeupok hana payah tatanyong, ék na ureueng cok pusaka lôn, gohlom meuninggai ka ibeuet Yasin mubagah. Na ureueng saát sakét geuh. Na ureueng ka tuha sakét di rumoh ka brat. Beudôh keuluwarga jak ngieng teungku meudua lhèe droe yue beuet Yasin. Tatanyong treuk até taneuk beuet bak ureueng jak eu tanyoe. Soe nyang sakét nyoe? Mak kamoe. Man nyoe pakiban ka brat sakét geuh. Man nyoe nak ngieng kamoe keupeue neubeuet Yasin tateungku meudua lhèe goe trok. Keupeue tabeuet Yasin? Hai tameudoa-meudoa bak Allah Taala. Kiban kumeudoa, kiban nyang gèt taju teungku neumeudoa. Nyan ka tateu'oh makna kiban nyang gèt, nyang gèt meuninggai. Sabab tanyoe hai tapeutimang ma tasakét beda ma ngon aneuk. Lian ma jameun até sakét aneuk geuyue beuet Yasin beu udép pih. Geutanyoe aneuk óh watèe ka sakét ma tameudoa bagah maté geuh. Nyan inan beda tanyoe ngon ureueng syik. Nyang keujeuet ureueng syik itu tak bisa dibalas jasanya kecuali dengan cara tameudoa. Ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izin Abiya lôn teumanyong, meujeuet, bagaimana sebuah desa atau kampung bisa berkembang jika pemimpin di dalamnya kurang tegas? Peutrön? Gantoe laén. Kiban cara na gampông, kiban cara sebuah desa ataupun kampung bisa berkembang jika pemimpinnya di dalamnya kurang tegas? Nyoe pertanyaan nyoe kiban kujaweueb. Manoe nyang beutôi sangku, ék lôn kugubernur, meunyoe keuchik hana mo saoh, tatuka ju malam nyan. Nah, hana teumpat mengadu nyoe. Sebenarnya seorang pemimpin itu mesti tegas terhadap kebenaran. Hanjeuet peujeuet-peujeuet. Hanjeuet meunan-meunan, alah meunoe, alah meudeh hase nyang meunan. Mi nyang nyoe-nyoe ju, nyang kon-kon ju. Oh, masalah hanjeuet taselesaikan dengan cara gampông, lapor bak kecamatan, kecamatan hana geuselesaikan, lapor keu dewan teuk. Hôi talapor hana cara. Oh, lapor bak Allah Taala, teucok kesimpulan kiban nyang gèt. Nyang jelas, beuna saboh kesimpulan supaya bèk timbul kezaliman yang bertambah dalam masyarakat ataupun timbul fitnah. Kepada teungku-teungku pemimpin yang ka jeuet keu pemimpin, apapun yang geutanyoe pimpin, maka perhatikan nilai-nilai agama, perintah Allah. Insya Allah Taala, para pemimpin nyan akan geubri pahala yang besar lé Allah. Meuninggai tanyoe bak tapeutimang kebenaran, geubri pahala syahid, bukan pura-pura nyan. Ha, maka beuna ileumèe supaya ngat na perhatian. Dan tanyoe masyarakat pih, bèk langsong tapeudaleh keuchik, bèk langsong tapeudaleh perangkat desa. Pane na keuchik tanyoe, tuha peue tanyoe, sakana keudroe ka beureh, ngomong na geuduek sagoe-sagoe keudroe. Hana geupeureumeun sapeue, tidak boleh menyalahkan begitu. Hana geuyue tanyoe meunan lam agama. Pat nyang kureueng, tapeubeutôi. Pat nyang salah, tapeubeutôi. Pat nyang kureueng, taduek tamusyawarah. Nyang bèk dakwa bak saboh masalah, keu lheueh buet tajak peusalah gampông. Bèk, nyan han beutôi, kon meunan cara geupeurunoe. Ada ilmu dalam kitab, ada ilmu dalam Al-Quran, ada ilmu dalam hadis. Artinya sudah diajari bagi kita semuanya bagaimana cara menjalani supaya desa geutanyoe, tempat geutanyoe beudalam lindungan Allah. Talindungi agama Allah, maka Allah akan melindungi geutanyoe. Nyan di mana pun saban. Assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk tanyong, Abiya, taseumbahyang na teumeureuka Taseumbahyang na. Tameuseudeukah na. Oh, meutuléh empat, tameureukah. Nyang beutôi tameuseudeukah na. Oh, na. Taboh jakeuet na. Dumpeue na. Nyang lôn neuk tanyong, sabab lôn hana muphom, tapi hana geutueng ibadat lôn. Oh, ka beutôi. Ka beutôi. Taseumbahyang na, taboh jakeuet na, tapuasa na, tajak u haji na, tabeuet Quran na, dumpeue na. Tapi ibadat lôn han geutueng. Nyoe meunan, nyoe. Pakon nyoe, kadang hana ileumèe daripada geutueng. Nyang kadang saboh. Óh lheueh nyan na lom dalam hadis Rasulullah, "Walau zaka, walau sama, walau salla, walau hajja," tetap hana yum geutanyoe bak Allah. Andai kata kamu beribadat, berzakat, memberi zakat, berpuasa, dan lain sebagainya, tetap kamu itu berdosa kepada Allah. Apa kesalahanmu? Terkadang-kadang karena engkau membiarkan anak istrimu berbuat dosa. Terkadang-kadang istri itu nusyuz, terkadang-kadang suami itu dayus, terkadang-kadang, putra, terkadang-kadang kita membiarkan yang dilarang membiarkannya. Artinya, lagèe ureueng inong na geuseumayang, tapi gobnyan hana geuakai ngon lakoe. Nyan seumayang gobnyan, puasa gobnyan han geutueng lé Allah. Seulama 40 uroe 40 malam. Pakon han geutueng, peue hana geuseumayang? Na geuseumayang. Putra si nyang han geutueng, dosamu tak bisa menutupi kejahatanmu. Jadi nyoe geupeugah, tanyoe teutap beusalah. Tanyoe geupeugah han geutueng ibadat. Pakon han geutueng? Ibadat nyang tanyoe peubuet sah, ibadat nyang tanyoe peubuet beutôi. Meunyoe han geutueng peue cit? Na dosa nyang gohlom tataubat, nyang han ék jitôb di ateueh dosa, di ateueh na pahala nyang tanyoe peubuet, na dosa juga nyang tanyoe peubuet. Dosa geutanyoe na, ibadat na, tapi ibadat nyoe han ék jitôb dosa nyang ka na, sehingga geukheun hana geuteurimong. Ha, tidak mencukupi, nyan payah dengan taubat nasuha. Assalamualaikum, Abiya. Ha, lôn keuneuk tanyong, bak luweue na najih dan hanjeuet taseumayang lé ngon luweue nyan, ka beutôi. Seudangkan keunong mani bak luweue jeuet taseumayang, nyoe. Nyang jadi peurtanyaan jih, iteubiet iek meumada ngon tarhah. Ha, dan meunyoe iteubiet mani, pakon wajéb manoe? Oh, rayeuk. Mani najih. Peue kheun? Iek najih. Mani hadas. Iek iteubiet dari lam pruet. Mani iteubiet dari lam tuleueng. Pakon geuyue manoe? Bèk lumiek tuleueng faedah. Nyan geuyue manoe junub nyan, nyan aturan. Pakon meunyoe najih geuyue rhah, memang cara peusuci jih ngon rhah. Pakon meunyoe iteubiet mani geuyue manoe, karena manoe nyan adalah hadas. Ketentuan orang berhadas besar, baru suci dianya dengan cara mandi janabah. Ha, beda nama, beda kejadian, beda aturan, beda perintah. Kabeh. Entah, oh, kabeh tabeuet. Abiya, lôn tanyong, miseue tanyoe tasanton aneuk yatim seuring, tameuseudeukah keu aneuk yatim seuring, tiba-tiba mak aneuk yatim ka galak geutanyoe. Oh. Pat teuma nyan, droe ku hana ku nyang ureueng galak keudroe. Abiya, bereh awak teumanyong. Doni Mentari nan. Lôn neuk tanyong miseue, tanyoe tasanton aneuk yatim, seuring laju tasanton. Nyoe peue sindiran keudroe kupeue. Tameuseudeukah keu aneuk yatim seuring cit. Tiba-tiba mak aneuk yatim ka galak geutanyoe. Nyan kiban pahala nyang ka tabi keu aneuk yatim nyan? Kiban, Abiya? Oh, nyan teun nyang neutanyong kiban. Droeneuh neusanton aneuk yatim, seuring neusanton aneuk yatim. Peue droeneuh neusanton aneuk yatim untuk neupancing keu galak mai? Meunyoe teukeudi tasanton aneuk yatim ngat galak mai keu geutanyoe, nyan hana pahala, bukon kana mai. Tapi tanyoe tasanton ikhlas teuh. Tiba-tiba geukheun lé mak aneuk yatim, "Kon meunan hai bang, idong kon seuring neubantu aneuk yatim lôn." Nyoe, meunoe jeuet keudeh, ngat sigoe neubantu, neubantu lom-lom laju. Nyan leubeh gét, raseuki berarti geubalah di donya lé Allah. Uroe kiamat pih geujok, di donya pih geujok, inoe di donya geujok mai, singoh uroe akhirat geujok syeuruga. Hana, meuhan jeuet keu gadôh pahala. Meunyoe hana keureuleng blang ka beuek, keureuleng kuek keu payah na buku. Meunyoe galak keudroe, galak laju na hong keu. Ima nyan pih hana peue laén, keu peue galak. Assalamualaikum, Abiya, peue beutôi geupeugah buet ureueng-ureueng angkot nyang ka, peue, bèk angkot hai, eungkot. Eungkot nyang ka tatagun, takhanduri keu maulud hanjeuet tacok ataupun tapajoh sigohlom taboh u meulasah. Kon. Neupajoh ju keudeh. Adak hana neumé u meulasah pih hana peue-peue. Keucuali ka neumeukaôi, nyan barô hanjeuet. Ka neumeunazar, nyoe hai manok, bèk meuninggai-ninggai, bèk keunong-keunong taeun, bèk kajak-jak taho, ka duek inoe bak thot. Meunyoe panyang umu kah, uroe khanduri maulud, usia kah, kutagun, kumé meulasah. Nyan hanjeuet pajoh kareuna ka tameukaôi. Tapi meunyoe teukeudi tanyoe takhanduri maulud, tatagun eungkot, tatagun nyoe, tatagun jih, na ureueng peugah, hanjeuet pajoh keudroe ilèe, meunyoe gohlom taintat nyang ka masak nyoe meulasah. Ilôn na kudeungoe tanyong jameun. Nek lôn na geupeugah meunan. Geukhanduri tagun manok, nyang bieng peumanok tanyoe. Nyang seutôt manok tanyoe, geupeugah geuyue keu maulud, geuyue jaga ngon na pahala khanduri keu Rasulullah. Nyoe keu tanyoe. Óh lheueh nyan geuyue manok ka geutagun, geutagun nyoe, geutagun jih, tanyoe ka hawa teuh. Nyan dada manok hanjeuet cok. Dada manok nyan hanjeuet tapajoh tanyoe. Keu geutanyoe aneuk miet i rumoh, sayeuep geubi. Katanyong meunyoe asoe nyan peugah hanjeuet, nyoe hanjeuet, nyoe tamiyuem meulasah. Nyan geupeugah hanjeuet kan, meunyoe bi geupeugah jeuet, beulangong ibu peuluang. Jeuet, hana peue-peue. Dan bahkan nyang leubeh gét, nyan khanduri nyang ka masak nyan tabi keu keuluwarga ilèe. Meunyoe habéh mandum hana lé tamiyuem meulasah, tanyoe khanduri ka lheueh. Kan peraturan that nyan. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jumlah sumbangan alhamdulillah lumayan. Jumlah sumbangan malam nyoe daripada masyarakat Desa Meulasah Krueng Peudawa nyang ka berkumpul sebanyak 2.703.000 rupiah. Nyang ka teukumpul nyoe pat 2.703.000 rupiah. Berarti sumbangan masyarakat untuk DMU, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga Allah